N gari ya, n gari ya n dima. On that beautiful note, kpe ka n yaa bɔri ni n kana ti zaŋ lahabali maa ti a na. N yuli m-booni Mohammed Hafiz aka G-Face, NTV, station shɛli din gbubi a balli ŋɔ maa. Program ŋɔ maa ka ti yihi yuli bolli din chana, Trending. Trending. Kai, o Naawuni zuɣu. Trending zali zaa. La ilaha illallah. Maa mi yaa biɛhigu puuni ti malila kpahimbu ka dola. A ni tooi beni ka so ti boli o yu shɛli, no, ka a bi understand it. A mi ni ʒiya nti wum binshɛɣu, di simsi ni a vihira kaman ka baŋda buni yaa kaza wula ka di niŋ hali nti beni. A mi ni bɔhiri bi tumda. A gba yaa wu Dagbaŋ kpamba mi yɛli ya ni a ni chani tiŋ shɛli ni di soli ka a bɔhira. Program ŋɔ maa ni pun yɛla maa ti bolli mi din chana, trending, di kpɛrila biɛhigu puuni n-yihiri yɛtɔɣ shɛŋa din beni ka nyɛ ŋuma ŋuma bee yɛtɔɣ shɛli din beni ka di dihi tabili dii bi yaɣi lala ka ti kpɛri di puuni n-vihiri li n-yihiri li sɔŋdi a na ka a ti di daanfaani ni yɛ shɛli. Kaman ni pun yɛli a maa, saha shɛli kam zaa ha a mi ti ni niŋdi li shɛm, ti kpɛrimi na nti kpuɣi yɛtɔɣa zuɣuri maa, ka chaŋ ti deei taliŋ ka labina nti naan kpe yɛtɔɣa maa ni nimmoha n-wɔriwɔri li sɔŋ a, ka a ti di daanfaani ni yɛ shɛli. Maa mi ti ni niŋdi li shɛm, ti je ni ŋumaŋuma beni ka ti bi gbaai li ka di mali dihi tabili. So yɛtɔɣa ni ti beni ka di nyɛ ŋumaŋuma, ti vihiri li mi n-deeri yɛlimaŋli ti a na program maa zuɣu ka a di di daanfaani. Bakɔi ŋɔ, yɛtɔɣ shɛŋa din yaa ku be biɛhigu puuni zɔri ginda, dinnim maa ka ti zaŋdi tiri a na program maa zuɣu. Man pun yɛli a ti ni niŋdi li shɛm, headlines maa ka ti yɛn kpuɣi ka naan chaŋ ti deei taliŋ ka labina ti kpe yɛtɔɣa maa ni nimmɔhi. Bakɔi ŋɔ, yɛtɔɣ shɛŋa din yaa ku yina n-ku miri cho ti ka ti ku tooi dɔɔji li. Maa mi di ŋmanila korelana. Korela n-nyɛ nimdi o ku mirimi choli. One, ti ni yɛn chaŋ ti kpuɣi yɛtɔɣ shɛli tuuli, di ni nyɛ eh, The Much Awaited Ninsala Song by Makasio Leaked, 69 Kin, a nyee ka n lara. O daa gbaai dabisili ni o yihi yila na, lala yila maa di ŋmanila di vɔbisi yina ka saha maa na bi paai. Ti ni kpi di puuni nya nya yila maa wula n-nyɛ li, saha maa mi wula ka di niŋ ka bi paai ka yina. Lahabali shɛli din lahi beni ka ti bɔri ni ti kpe di puuni, eh, di ni nyɛ eh, Rumours has it that three actors has been suspended ni tudu ŋɔ na kpɛrikpɛritiba. Bɛ niriba ata, bɛ yimi na ti na pahi ba suɣilo ni bɛ na kuli yiŋ ti vuhiri ka chɛ aktibu. Bolli tahili, lala lahabali maa gba kpɛna din chana, trending, ti yaa n-to n-teei li ka a nya di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Ka naan chɛ lahabali shɛli din lahi paya, Developing story on the Savelugu MCE against the NPP youth saga. A ni tooi teei ni bakɔi shɛli din gari maa ti daa niŋ lahabali zaŋ chaŋ NPP youth bɛ ni yɛli ni MCE Savelugu ni o di kpe office ti tum tuma. Lala lahabali maa gba kpɛna din zaŋ li ti a. Program maa zuɣu ka a di di daanfaani ni yɛ shɛli ka naan chɛ dini din na yaa ku zɔri ginda trending Follow the ladder challenge Gonda version Follow the ladder maa mini ti zaa ha niŋ Nigeria paɣa maa yila maa ka di kuya Follow the ladder o Follow the ladder o Niriba pam yina ti niŋ bɛ version nima Ankara Kumahi niriba pam niŋya ka yiŋɔ ka Malan gba mini o gba dɔɣiri kpɛma ka bɛ daa yina ti niŋ bɛ version Gonda gba yina ni actors ba Chanchito nima n gba niŋ bɛ version ti ni zaŋ li ti a program maa zuɣu ka a ti di daanfaani ni yɛ shɛli. Ka naan chɛ bakɔi ŋɔ ti malila special feature, exclusive one-on-one interview with the alleged blackmailer of a minister ti ni na ʒi saha shɛli ŋɔ n-ti a lahi lahabali maa di ni ku zɔri gindi Tamale luɣili kam zaa ha ka a kpi ima hairdresser nima irin shop nima barber shop luɣili kam zaa a ni kpi lala ŋuma ŋuma maa na ku zɔri ginda di yɛlimaŋli nyɛ dini. Ti piri so ŋun be lala yɛtɔɣa maa tooni maa, Naawuni gaafara, ti mini o be dundɔŋ ŋɔ puuni, ti pɔha ni yooi taba zaŋ chaŋ lahabali maa di dihi tabili ni nyɛ shɛli. Ka naan chɛ lahabali shɛli din lahi beni, Ɛɛ, ŋɔ maa ŋuna, irin Sarai tiɣila dundɔŋ ni ka naan ŋmani yi sambani ni. Di ni nyɛ dini, Mankango Beach Fiesta, man pun yɛli a ti yi ti naai program maa ni to n-teeri lahabali zaŋ li ti a ka a di di daanfaani. Lahabali shɛli din lahi beni, to di ŋuna ti ku yɛn vɔbisimi lihi li biɛla, di yi ti niŋ ka bakɔi maa vuui biɛla, ka ti naan doli lahabali maa nti deeri lahabali maa di dihi tabili ni nyɛ shɛli, hali di yi ʒiya ni ti zaŋ lala niriba maa na kpe. Ti ni zaŋ ba na kpe ka ti mini ba pɔhi ti yooi taba ka bɛ to n-teei ti yɛligola din be lala lahibali maa puuni. Dini n-nyɛ dini, The Mayor versus GPRTU in Court. A ni tooi teei ni GPRTU nima bɛ daa yina ka di ŋmanila Mayor ŋun sanitiziri tiŋ puuni maa, o yɛliya ni o bɔrimi ni o vuui ba bɛ ni be shɛli polo maa n-taɣi ba biɛhigu shee. Ka lala lahabali maa ka a daa bi tin tiba ka bɛ dan tab ti paai kootu ni. Lahabali shɛli din be di puuni, di kpɛna trending, din chana, ma talahi nyɛli ni ti zo n-gili li n-zaŋ li ti a ka a di di daanfaani ni yɛ shɛli. Ka ni pun yɛla maa, n yuli m-booni Mohammed Hafiz. Lahabali maa zuɣuri ka a deei maa chɛ ka ti shɛli ti deei tali n-ka labina. Ti yi labina, ti ni siɣi yɛtɔɣa maa ni bayana ka a nya din chana. Trending, Mohammed Hafiz ti ni labina ku gbubi NTV ka di chaŋ kantiŋa. To, tin. N puhi ka paɣa pam a ni na ku chɛ a TV zali NTV maa, kamani ni pun ti a lahibali maa, ya ti yɛn deei la di taliŋ ka labina. Ti yi labina ka ti kpe yɛtɔɣa maa puuni ni nimmɔhi. Ti bɛn zo n-gili chɛ ka ti ku chaŋ ti kpe yɛtɔɣa maa ni nimmɔhi, dama ti headlines maa galisiya pam. Di mi simsi ni ti ti li saha biɛla biɛla, to n-neei be di puuni, ka di simsi ni ti to n-neei li. Tuuli, ti ni zaŋ lahibali shɛli sɔŋ, di ni nyɛ dini, The much awaited Ninsala song by Makasio, The 69 King, leaked. N-ti a ti wum ni yila di liikimi, bɛ maana bɛ ni zali dabisili shɛli ni lala yila maa yina maa, lala yila maa di dabisili na bi paai. Di ŋmanila paɣa ni yi zaŋ puli bahi la, to yila maa di ŋmanila di zaŋmi bahi. To di mi ŋmanila 69 camp ŋɔ maa eh, n-tiɛha bɛ bɛ baɣikuɣili gbaari la yili shɛli di yi ti liiki. A lihi Too Big Song, bɛ ya ni taxi driver n-daa release li. Makasi o daa kuli ʒila zoli ka taxi driver ti zuɣili gari ka bɛ kari bahigu o lama gari a polo. N-ti zɔri yaɣa nyɛ yila maa ti na bi yihi li na ka ŋun pun zuɣuli gari yili shɛli ŋun lahi bala maa o yili shɛli yaha ka yelo yelo driver ka ban na gbaai dabisili ŋɔ dabisili ka bɛ yɛn ye ka yelo yelo ti ku vuɣiri garita di yaa lahi niŋ ya ti zaaha ni tooi teei ni pɔi ka goli ŋɔ naan zani di daa gbaai dabisili ni kaman ni chuɣu dali Makasio yɛn yimi na ti yihi yili tulli ka boli yila maa ni ninsala lala ninsal track maa chuɣu dali ka di daa ʒiya ni di yɛn yimi na to ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ chuɣu maa na bi paai. Ka yila maa ka di vɔbisi yina. Tɛha Facebook mi ka di sa ku be niŋdi ŋuma ŋuma ni yila maa liikimi, di bi liiki, di liikiya, hayya ti ti nya ka di be WhatsApp group zɔri ginda. Pɔi ka Makasio naan ti o Facebook wall ti yɛn yɛli li maa, Naawuni gaafara ka niriba ban pun tarili ti du Mankango zoli ŋɔ sirigira. Lala yila maa di yaa liikiya, wula ka di niŋ ka di liiki? N tɛha 69 nima bi baɣi kuɣili gbaarila yili shɛli din liiki. To amaa din nyɛ shɛm, yila maa ni yina maa, bo ka yila maa niŋda? Because yila maa ka va ni daa na ku yina, yɛligola n daa na nyɛli. Ka di zɔri ginda a yila maa diss song n-nyɛli ka diss song n-nyɛli yila maa Makasiu o singimi bee o rapimi controversies maa yaɣi around the song but yila maa ni yina ka ti zaaha wum li a yi maagi a maŋa n-ti yila maa saha biɛla a ni baŋ ni Makasiu he has improved. Di bi simsi ni a niŋ comfortable in your own comfort zone ka ku ʒiya. Di simsi ni a be bini puuni ka developira. He is a good rapper everybody knows that and he has tested the water n-nya nya o ni tooi niŋ shɛm on singing. He has tried that very well. Di mi chaŋ ya viɛnyɛliŋga, amaŋmaŋ ni nyɛ lyrics maa ni pa taba, a ni nya melodies maa, message shɛli din be yila maa puuni, a ni maagi a maŋ zaŋ a hankali tili, a ni baŋ ni kamani Makasio has really learned. But what I got from the song is that di ŋmanila kamani he is speaking from his heart. A mi yila, a ni tooi lihi so biɛhigu ka sabi yila, bee a ni tooi kuli lihi biɛhigu shɛli ni ka sabi yila, but that particular song, listening to it maa, di ŋmanila kamani Makasio yɛrila o suhu ni yɛtɔɣa. So o sabila yila maa ka di nyɛ o suhu ni yɛtɔɣa ka o sabi sɔŋ. To amaa yila maa punch line shɛli yaa bela di puuni ka lala punch line maa ka di na yaa ku zɔri ginda ka ti bɔri ni ti baŋ because bɔhigu n-nyɛ li. Yila maa di bolila Acheampong ni ni Majiro ni bɛ zaa ha yi o biɛhigu puuni ni ka daa believe ni o yɛn kpimi ni hali ni zuɣu ni o mi bi kpi. Bɔhigu maa nyɛmi ŋuni n-nyɛ Majiro mini Acheampong? Punch line maa yaa bala maa o because a lihi 69 kin soli maa bɛ ni daa piɛ li chana di ŋmanila niriba pam birigiya ka bi labina. To ti bɔhirimi, ban birigi ka bɛ labina maa, bani n-nyɛ Acheampong mini Majiru maa? Bani mi m-bala? Fila, I mean Dot. Ti na guhiriya ni yi kaŋ lala yuya maa ti ti. But din kuli nyɛ shɛm, Ninsala by Makasiu yila maa yina, it is a classic tune. A lihi ban be yila puuni ka saɣi ti ni kaman yila, it is a way of sending message to people. Discerning minds, bɛ zaaha saɣi ti the likes of Kawa Stone nima, DJ Carlos nima, eh, Parara nima, bɛ zaaha zaŋla bɛ endorsement ti yila ŋɔ maa kaman there's a massive improvement from the king of the 69, King Makasio, big ups to the 69 family, we bless. Yila ŋɔ maa di chaŋya viɛnyɛliŋga pam, di shiri saɣi ti ni ti zaŋ li puhi chuɣu ti puhiya ka paai pam. 69 king, ba ti na ku doli lala yila maa, di yi niŋ ka di nyɛla yɛligola yaa viɛla yila maa puuni, Naawuni gaafara trending maa mini din bi luhiri ti bi paari ti nyiriga. Talahi nyɛli ni ti ni zaŋ li sɔŋ a program maa zuɣu ka a nya din chana, trending, 69 king, o lahabali ka ti zaŋ ti a maa. Lahabali shɛli ti ni lan yɛn chaŋ ti kpuɣi dini nyɛ dini, Rumours has it that three actors has been suspended. Ni ŋuma ŋuma yɛlimi ni kaman ti ni ʒi zi shɛli ŋɔ, Tamale ŋɔ, kpɛrikpɛritiba bɛ niriba ata ni bɛ yimi na ti pahi ba suɣilo kaman bɛ na zaŋ bɛ tuma zaŋ chani acting polo n-na zali. Maa mi ni acting maa di ŋmanila kaman Daba ayi ŋɔ sunsuuni, di daa ŋmanila kaman ayirimonim daa go n-tɔra, ka binyɛr shɛŋa niŋda ka di ŋmanila kaman fukumsi kala actors maa zuɣu. A ni tooi lihi Jahanfo mini o nyaaŋa, a yi lihi bɛ ninsalisili biɛhigu puuni, a ni baŋ ni kaman bɛ wumsi ba, bɛ ku tooi be binshɛɣu puuni ka fukumsi bi tumdi tuma. Jahanfo ŋun nyɛ president maa yɛla pam yina ka di ŋmanila kaman niriba tiritila ni nuhi ni actors maa bɛ bela yiriŋ, bɛ bi niŋdi binyɛr shɛŋa din wuhiri ni kaman bɛ ni sendiri message shɛli to the public maa, bɛ ni tooi live by it. Acting mi ni be shɛm maa, It is the best way to sell one culture. A nyɛ biɛhigu puuni, acting, dini n-ni tooi kɔhi kali bee taɣada bee adiini bee lahabali shɛli din kuli beni, acting ti kɔhiri li yomyoma gari yila gba. Kaman di yi ku ʒiya ka bɔri ni bɛ baŋ kaman Dagbaŋ kali yaakaza di nyɛla wula bɛ yi ku zaŋ li niŋ drama mini di chaɣu. Hali yila a yɛn di di daanfaani viɛnyɛliŋga shee bɛ zaŋ li mi niŋ drama ka a nya yila maa ni neesim ni nyɛ shɛli. So it tells you that the actors got to be on the spot. Di simsi ni bɛ baŋ ni kamani yaa biɛhigu kpaba mi. Amaa ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, lahabali shɛli din yina ti wuhi ni kamani actors maa bɛ niriba ata bo ka bɛ niŋ din ka ti na vihira. Tɔ amaa din kuli nyɛ shɛm, ti suhu ni paligi pam ni tib darigibu shiri beni, di yi niŋ ka kpee yi ti beni zaŋ chaŋ actors maa polo, ka fukumsi ni tooi shiri yina n-ti darigi bɛ tibili zaŋ chaŋ lala maa polo. Ti ni doli lala lahabali maa kanna, a gba yaa lahabali shɛli na vɔbisi yina ka ti gbaai vali kaman kpaangala ka na chɛ kpina maa ban sɔŋ ka bɛ nyara. Lala lahabali maa dini n-nyɛ dini ti leei lahabali ni n-nyɛ yɛm production nima bɛ daa kpalila ma shɛɣisiriginli ŋɔ maa ni bɛ ti act movie ka Naawuni gaafara actor so beni ka bɛ booni o Mister Ibu o mini Hema. Ka bɛ kabi kpe tab ni ka ya la ilaha to ŋɔ nyɛ a yi teei powers mini bukumba kuma hema o mini Mr. Ibu Naawuni zuɣu ni fɔŋ maa ni mo viɛhim Zara kuumi ka bɛ daŋ gili fɔŋ maa ni ka bɛ tiɣisi buɣim fiɛbi ba hal ka bɛ pirigi bɛ nɛma zaaha bahi fɔŋ maa ni ni fini kam bɛ daa yihi tabili a sunsuun bili maa hal di rɛkɔɔdinim mini di binyɛra benimi ka ti na lihiri di soli o. Di yi niŋ ka di chaŋ bela ti ni tooi zaŋ li taai. Movie shɛli ka bɛ daa actira, lala movie maa yuli m-booni Sakachibi, ka lala movie maa act puuni ka di ti nyɛla ni Hema o mini Mister Ibu bɛ daa kpɛla taba ni n-daa va viɛnyɛliŋga. Ti na dolila lala bahabali maa, di gba ni chaŋ tooni bela, ti yaa vooli miri a na kaman kukɔɣili la, ka a voori li ka diri di daanfaani ni nyɛ shɛli. Ku gbubi NTV, ti ni chaŋ ti deei taliŋ ka labina. Ti yi labina ka ti bahi zaŋ lala lahi maa tuɣi tuuli lahabali maa ti ni yɛli a Makasio yila maa, di simsi ni a deei yila maa biɛlifu. Ti ni deei taliŋ maa, ti ni deei lala yila maa biɛlifu ka labina. N-ti zaŋ lahabali maa tuɣi Mohammed Hafiz, NTV, din chana Trending ti ni labina. To, ti ni niŋ a marhaba yaha. Ti ni puhi ka paɣa pam a na ku chɛ a TV maa zali NTV maa. Dede maa ka a gbubi maa, a bi chirim, yaa mi bi tum. Yɛlimaŋli maa ka a gbubi maa. Dini n-nyɛ dini, ti da tiri a mi lahabaya zaŋ chaŋ din na ku be biɛhigu puuni zɔri ginda. Kaman a ni pun mi maa, program ŋɔ maa ti boli li mi din chana, trending, lahabali shɛli din yaa ku be biɛhigu puuni zɔri ginda, imma actors bee movie stars bee politicians, hali afanima. Din ku niŋ ka a be biɛhigu puuni ka mali yu karili bee ka mali yu timsili ka yɛtɔɣ shɛli ti yina zɔri ginda, talahi n-nyɛ li ni ninvuɣ shɛb ban lihiri a ka be biɛhigu ni maa bi deei lahibali shɛli din beni ni nyini maa. Ti ni mi gbaai la alikauli kaman ti tuma yɛn nyɛli ka ti zaŋdi lala lahabaya maa n-tiri ban be kantinsi ni nyini ka bɛ tooi baŋ lahibali shɛli din beni. Lahibali shɛli din beni ka ti lahi yɛn chaŋ ti kpuɣi dini n-nyɛ dini, Development story on the Savelugu MCE saga. A ni tooi teei ni kaman chira ayɔbu chira anahi n-ku, chira anahi chira ayɔbu n-ku bɔŋɔ. Din daa niŋ ka bɛ piigi ti piriba Hajiya Aishetu Seidu ni o leei Savelugu yaɣili maa MCE. N-tɛha o ni daa kpe office maa puuni, yɛligola daa beni pam ka NPP youth shɛba be yaɣili maa n-yɛli ni bɛ bi saɣi ti lala ti piriba ŋɔ maa piibu maa ka di daa niŋ nyɔnanyɔna pam. Hali a ni lihi kaman chira ata zabili n-daa kuli nyɛ li saha shɛli kam ka ti bipiriba ŋɔ maa ka bɛ yɛli ni n-n bɛ ku saɣi ka o tum tuma. Lala yɛtɔɣ gola ŋɔ maa di daa be Savelugu n-chaŋ pam. Ka niriba pam yina ti zaŋ bɛ zinli m-pahi lala yɛtɔɣili ŋɔ maa zuɣu kaman di bi simsi ni di chana. Ti daa ŋme ti kuŋ gba zaŋ ti, because trending ni bala maa di bɔrila biɛhigu din viɛla. So ti gba daa kpe Savelugu yaɣili maa nti lihi lihi lala yɛtɔɣili maa ka yɛli li kpe bushɛm. To ti mi ni yɛli li maa di ŋmanila ti fabila maa di daa lu n-ti tibili. Dama ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ biɛhigu din mali ya zani dɛde Savelugu yaɣili maa. Suhudoo di pa kana zaŋ chaŋ ti piribu maa o tuma tumbu polo. N-tɛha ti nachin shɛba bee ti tuzo shɛba, eh, ti be shɛba ban daa be lala yɛtɔɣili ŋɔ maa puuni ka di ŋmanila bɛ bi saɣimi ti MCE ŋɔ maa piibu maa. Saawara daa gbaaya ka maligu daa mali because a yi lihi hali tiŋgbani zuɣulana Nana Addo Dankwa Akufo Addo jilima lana o daa yina ti zaŋ o zinli m-pahi lala yaɣili ŋɔ maa yɛtɔɣa maa polo ka kpambu daa kpe pam because a yi lihi Savelugu yaɣili ŋɔ maa ti zaaha yɛn bala Asanzali niriba nanima ni yɛlikarizannima. Talahi niriba be Savelugu pam, bannim maa zaaha ku tooi beni. Ma bi yɛliya ni kpɛm ku do yiŋ ka kpɛya bu saha. Naawuni gaafara din ŋmani din chihira. To nimaani maa, kpamba daa yina ti kpe di puuni pam, ka yɛtɔɣa maa ka di daa bo malindi sɔŋ zaŋ ti ba. Ti puhiri ka paɣiri pam. Lala paɣisara ni nachimba ban pa yina ti saɣi ti ni kaman ti piriba ŋɔ kpɛm ti tum tuma ŋɔ maa. Yɛlimaŋli, o ni bɔri tabiri suŋ pam. Ti piribu ŋɔ maa, Hajiya Aishatu Seidu, because saha pun chaŋ. Ti mi zaaha mi ni government di yi ti niŋ ka gomdanti tuma saha n-nyɛ li, di yi bi di valiŋ, a ku yɛn nyami ka yuma anahi lan paai ka bɛ miri ti o ni o yɛlimi o ni na mi pun tum shɛli bee yuma ayi ka bɛ miri ti o ni o yɛlimi o ni na mi tum shɛli. Saha ni pun chaŋ maa, tabiri suŋ o ni bɔri li pam zaŋ chaŋ lala yaɣili maa din yɛn niŋ ka o tooi be kaliŋkaliŋ zaŋ chaŋ developmental issues, biɛhi suŋ, shikuruti mini pala mini kom yɛtɔɣa ka Savelugu yaɣili maa ka di tum ti tooni. Ti puhiya ka paɣi pam lala ti fabila ŋɔ maa din daa paai tibi shɛŋa ka tooi kpe hankali puuni n-tum tuma ŋɔ maa. Ti na kul lihiri Savelugu yaɣili maa, di niŋ ka yɛtɔɣ shɛli be di puuni zaŋ chaŋ lala yɛtɔɣili maa polo, talahi nyɛ li ni ti zaŋ li tahi na. Di yi mali galiŋ, ti ni galiŋ ka feei li. Di yi mali pahibu, Naawuni gaafara, ti ni pahi li ka puhi li ka paɣi li pam. Amaa ti ni na ʒiya ŋɔ, m-bo, m-bo, m-bo n-faaŋa ka ti niŋdi yoo yili paɣisarili ni nachimba zaaha naŋgban yini ni ka yɛn ni bɛ gbubi ka di kpɛma. Lahabali shɛli din beni zaŋ chaŋ Savelugu yaɣili maa MCE o piibu maa, dini ka ti zaŋ ti a program maa zuɣu. Din chana, dini ka a na ku gbubi maa trending. Yɛtɔɣ shɛli din lahi beni ka ti bɔri ni ti chaŋ ti kpuɣi li, dini n-nyɛ dini, Mankango Beach Fiesta. The Mankango Beach Fiesta. NTV nim zaŋ bɛ kpalan zuya n-gbuni Ghana Tourism Authority nima ka bɛ yina ni di bi simsi ni 1st July maa ti zaa ha mi ni vuhim dabisili n-nyɛ li. Lala dabisili ŋɔ maa ka ti ku n-do yuŋ jɛligira. A mi Ankara, bɛ malila bin yini ni fuhiri ti ni beach. A ti ku n-yɛli bɛ yɛli ni to binshɛɣu kam bela Ankara ni di mi ka yiŋɔ ka a yɛli ni bo ka bɛ yɛli ni beach. To ti gba malila beach, Mankango beach, saliga soli ŋɔ maa a ku sirigira. Beach nyɛla beach, beach biaya beach. Din dee ni ku niŋ ka kom zɔra ka mɔɣu bihigu be di gbunni, to beach m-bala. NTV zaŋ bɛ kpala zuya n-chaŋ ti gbuni Ghana Tourism Authority nima ka bɛ yina ti bo dabisili 1st July. 1st July ŋɔ maa bɛ zalila loorinima di niŋ ka a mali kɔrisi ni lala chandi ŋɔ maa ka a yo 40 Ghana cedi a yoli a yɛn kpɛla sambani nyin ti a loori maa. A mi ni bɔri ni a be VVIP bus maa puuni a ba ka ka a vura ka a ʒiya ka maara a gba ayabo ka ni tooi pali kuɣa ka spreadi. A mini a baby one a ni bɔri ni joini lala trip ŋɔ maa n tooi ye 50 Ghana, 50 Ghana plus 50 Ghana, 100 Ghana a mini a baby one ka yi chɔɔki taba hand to hand ka daa bahi Mankango yaɣili ŋɔ maa n-ti nya biɛhigu shɛli din be di puuni. Din beni nyɛla ka kom maa ka ti yi yɛn chaŋ ti duɣi activities beni pam ka ti yɛn sirigi lala yaɣili maa ti niŋ irin beach soccer yɛn beni mi ka soccer beni ka naan che irin volleyball din nim maa zaa yɛn beni mi ka artist gba beni n tooi tabiri sɔŋdi ka di chani viɛnyɛliŋga. Artist maa n-nyɛ banima Abdulrasheed Kawastone aka The Hip Life Kapito. Kawastone ni be ʒii maa puuni n-che ka biɛhigu chaŋ viɛnyɛliŋga ni maa ni Israhim gba ni beni ka naan che baan shɛba ban ku yɛn pahi n-che ka ʒii maa ti niŋ nyaɣisim. To amaa din beni nyɛla a ni tooi teei ni slavery Kaman bɛ ni daa yi dari daba la, din nim maa zaaha saliga yaɣili ŋɔ maa di daa niŋya the saliga trade market, slave trade market, nimaani ti ni doli nimaani ti nya di ni yɛn niŋ shɛm. Lahiʒib shɛŋa be saliga yaɣili maa ka di yɛn doli soli maa ka ti kaai kaai li nya nya lala slave trade maa ni daa chani yaɣili maa shɛm. Wula ka bɛ daa niŋdi gbahiri ti yaannim maa n-zaŋdi ba kpɛri kuligu maa ni n-chaŋ ti yi Ankara chaŋ ti yi ya polonim maa zaa. Ti yi doli lala soli maa ti ni to n-teei li nya nya ka a nya a yaba bɛ ni daa gbaagi o zaŋ doli so shɛli n-tooi ku niŋ ka a biɛhi a yab kɔbili nimaani. Bee ka a baŋ a yaba o ni daa kpi shɛli polo maa mi ʒim tuli pam, a ni tooi ku siɣi bɔɣ shɛli ni ka fiili kaman ka a yɛn yaba o na mi be kpe. To ti doli saliga soli maa ni ti ti sirigi Mankango Naawuni gaafara, a ni nya lala lahibali maa din beni. The Mankango Beach Fiesta, 1st July, Get registered, A yi bɔri form maa bee a yi bɔri ni a chaŋ ti da ticket maa, a ni tooi kana NTV kpe nti deei li. A mi ni lahi bɔri li, a ni tooi chaŋ Radio Tamale din be Lama Shɛɣu daani la, a ni tooi lahi nya li. AKB Multimedia saŋa ni soli maa zuɣu, a ni sirigira a nuzaa zuɣu, store shɛli ku be nimaani ka bɛ ŋmahiri foto shɛŋa din bi yoli nimaani, a ni tooi lahi nya ticket maa m-pii nimaani ka join ni trip ŋɔ maa. It's on the 1st of July, Naawuni gaafara, asibaasi kaman 7 o'clock ti ni yiɣisi zaŋ chaŋ zaawuni 7, ti yi puhi magaribi ni a 7 yaha, ti ni lan be Tamale ŋɔ yaha, so di ka chandi waɣila, Mankango ku dabi yɔŋɔyɔŋɔ ka ti gbaai sirigi nti di ti maŋ ka labina. Lahabali shɛli din beni m-bala, a ni tooi deei ticket maa ka joini lala trip maa on the 1st of July. Mankango Beach Fiesta, di lahabali ka n zaŋ ti a maa. Trending, din chana, ti na ku beni. Lahabali shɛli din lahi beni ka ti bɔri ni ti chaŋ ti kpuɣi li bakɔi ŋɔ, a ni tooi teei ni kamani wula yɛtɔɣa gola daa yina zaŋ chaŋ Tamale Mayor o mini GPRTU nima ban be Bolga Station la. Ti zaaha mi ni bɛ ni kpuɣi ti MCE maa, Musa Superior, o daa yina ni o tum tumsa soya o ni bɔri ni o mali Tamale zali shɛm. N-tɛha yɛmaŋli, ti daa nya decongestion ni niŋ shɛm. O daa yɛliya ni o yina ti lihilihi pala zuɣu, irin atinima, irin teebuli kabisa din go n-niŋdi ka dimma eh daa diri lala paya noli ŋɔ maa ni di simsi ni di che, ni di simsi ni di neei neei palli ŋɔ maa sɔŋ ka loorinima ka bɛ tooi nyari bɛ soya doli li viɛnyɛliŋga. To yɛmaŋli, n-ti o ni yina ti kpuɣi lala nia ŋɔ maa, sokama zaaha daa saɣimi ti ni nia maa di viɛla. To a mi mi ni fukumsi ni yɛn tum tuma talahi n-nyɛ li ni di nyooi shɛba, hal nintam kumsi mi daa bela di puuni. To amaa ti bapiri ŋɔ maa daa bi zani nimaani. Pala ŋɔ ŋun neei li naai, o yɛliya ni o ni kpe bus stop puuni. Bus stop, ti zaa ha mi ni bus stop, STC yard be nimaani, Bolga station be nimaani, Saliga, Yendi station nima. To ni o daa ti ba la lahabali ni kamani o yɛn gbaai la dabisili ni bana ka yihi ban kam zaa ha be lala station ŋɔ maa ni n-zaŋ ba labisi Kukoo daani ka bɛ ti pa be nimaani. Imma Yendi nim mini banim banim maa zaa ha, Saliga soli maa, Yendi, Chɛrikpini, Bimbila mini Wulinsi soli maa zaa ni bɛ zaa ha yɛn labimi ti be Kukoo daa maa ni. Tɔ! Ka di ŋmanila lala lahabali ŋɔ maa di bi chaŋla viɛnyɛliŋga zaŋ ti GPRTU ban be nimaani maa because bɛ yɛli ni bɛ ni be station maa ni bɛ yi ni labi Kukoo daa maa ni, daa maa ni di ka station, bɛ ka office, saa ni miri bee wuntaŋ beni bee so yi soli na ka o nɛma kpalim ni bɛ ka bɛ ni yɛn zaŋ li niŋ shɛli polo ka bɛ gba yɛli ni baabu bɛ ku saɣi chaŋ lala Kukoo daa ŋɔ maa puuni ka di daa niŋ ti mayor ŋɔ maa mini lala ti ba shɛba ban be GPRTU maa nyɔna nyɔna. To nyɛ nyɔŋgu maa ni daa kana nimaani, di daa ŋmanila bɛ daa zaŋla linjimanima ka bɛ zaŋ bɛ loori jɛhigu maa chaŋ ti zali dundoli maa puuni ka ti ba lahibali ni be shɛli din neeri ŋɔ. Bɛ bi lahi bɔri ni so yina duhi loori kana station maa. Ka lala nachimba ban be daa maa ni maa ka bɛ daa yɛli ni di ŋuna ni soojanima maa zaŋ marafa na ni n-ti ku bɛ zaaha sɔŋ daa maa ni ka Mayor kpɛna ti niŋ o ni yɛn niŋ shɛm maa ni amaa ni hali Teseg nim gireda maa ni kana ni di ku tooi vooi ba yi daa maa ni. Ban ni ku ʒiya chinchina bi bi yiri daa maa ni maa, bɛ ku yi ni. Ti daa vuui paai ba ka ti mini ba lahibali ti kpe ti sunsuuni pam, ka bɛ daa zaŋ bɛ fabila sɔŋ ti, ka yɛli pam, To talahi mi n-nyɛ li ni ti lahi gbuligi n-nyɛ lahibali shɛli gba din gba be Mayor polo. Ti kpe Mayor office maa ni bu shɛm shɛm, bɛ pun yɛli ti bɛ project line-up ni doya shɛm. To amaa di daa niŋmi ka Mayor na kpuɣi napɔŋ chaŋ Ankara, o yi paai na, ti ni lan chaŋ ti gbaai li nya n-nya wula ka bɛ gbaai lahibali maa because Lahabali maa ni daa yina, di daa niŋmi hali ka di ti ŋmanila kaman GPRT ni ŋɔ maa ni bi ka ŋun yɛn zabi bɛ zuɣu. Ni di ŋmanila kaman Mayor yɛn gari ba mi yaa ka bɛ tahi lala yɛtɔɣa ŋɔ maa ti ti fukumsi. Alikaali nim yɛtɔɣa ŋɔ maa pa kpɛla alikaali nuu ni ka di ʒiya ni bɛ kana ti vihi nya nya di yi nyɛla DC yɛn gari ba mi yaa ka bɛ bihi m-baɣi baɣi niŋ o. Di mi ni nyɛla di yɛlimaŋli ka o yɛn yɛli ba Naawuni gaafara, sokam di pun bɔrila biɛhi suŋ. Tɔ amaa din kuli nyɛ shɛm, din chana, trending nima ti ni yaa doli li paai shɛm maa, Nandahima be yɛtɔɣa maa puuni, di simsi ni yɛli ka di zani nima ti ya ŋɔ nanima ka bɛ yina nti lihi lala yɛtɔɣa maa zuɣu. A yi miri GPRTU chairman mini o nyaaŋa bɛ di fiila, a ni baŋ ni kaman wula di simsi ni ti labi lihi lala yɛtɔɣa maa polo. Ti na bɔrila soya ni ti gbaai ba, ti yi gbaai ba, Naawuni gaafara, maa mi ni baai hɔhɔ ka a dii piri mia. Ti ni mi ni ti yaa yi binlɔɣu m-bɔŋɔ, Naawuni gaafara, ti gbubi la o lana. Din bilindi toli ka yi ni yila ŋɔ, haya ka a ku kuɣi ʒi. Talahi nyɛli ni ti vummiri ba, ti yi bo n-gbaai ba, ti ni zaŋ ba kana program ŋɔ maa zuɣu ka ti mini ba ka ti pɔhi ti yooi taba zaŋ chaŋ lahibali shɛli din beni zaŋ chaŋ bɛ mini Mayor yɛtɔɣa gola gola maa ti be di puuni. Di yi niŋ binshɛɣu kaman zaa ha ti ni chɛ ka di paagi a program maa zuɣu. Trending din chana, lahibali shɛli din na yaa kuli beni m-bala GPRTU mini Mayor bini kpɛni kootu ka yiri shɛm, dini ka ti zaŋ ti a na program maa zuɣu. Lahibali shɛli din lahi beni ka m bɔri ni ti chani ti kpuɣi li, dini n-nyɛ dini? Follow the Ladder Challenge. A ni tooi teei ni ti daa pun yɛli a kaman yili shɛli yaa ku yina n-ku zɔri ginda n-tɛha Nigeria kunkuna ŋɔ maa ka di sirigi kpɛna Ghana ka di yaa ku ʒiya ni yili n-wula follow the ladder o, follow the ladder o, follow the ladder o. Lala maa irin ka sokama zaa ha yina ti ŋmaari o video. Video nim maa ni ŋmaari maa n-tɛha Malanga mini o dɔɣiri kpɛma Brilliance bɛ daa yina ti ŋmaai bɛ video ka di chaŋ pam. Ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ Gonda o mini Chenchito bɛ gba yina nti gba niŋ bɛ video, bɛ gba version of follow the ladder. Ka ninsalinim ni kuya o. Shee a lihi lala video maa, Gonda o mini Chechito, chɛ ka ti chaŋ ti deei lala video maa ti labina ka ti bahi zaŋ ti lahabali maa tuɣi. Man pun yɛla yi ti malila special feature zuŋɔ. Special feature exclusive to trending din chana. N na bi ti a lahalabali maa kuli mi ni special feature beni. Ti labina ka ti zaŋ lahabali maa tuɣi. Lihimi eh Gonda mini Chanchito video, Follow the Ladder Talent yi deei video maa ti labina ku gbubi trending ka di chaŋ kantiŋa. NTV, this is the station that speaks your language. Mohammed Hafiz behind the one and two, abi you know what it is. Ti ni deei talin ka labina ti ni zaŋ lahabaya maa tuɣi. Ladder, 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 ladder. Our Lord Jesus is the ladder. My brother, follow, follow the ladder. Yeah, follow the ladder. Yeah, follow the ladder. yɛltɔɣa man be fom gari CR7 gba. Trending din chani ka a na ku gbubi maa, Mohammed Hafiz aka G-Face yɛ shitɔ bia naa nyaɣisi yaaŋa bilichini bidibigi biziŋ ka ti yaa ku zɔri gindi lahibali maa n-kpɛriti yihiri na ka a deeri di anfaani ni nyɛ shɛli. Lahibali shɛli din di pun yɛla ka n yaa yɛ talahi nyɛli ni ti zaŋ li ti a. Dini n-nyɛ dini bakɔi ŋɔ a lihi Tamale tiŋ puuni lahibali shɛli din na yaa ku zɔri ginda kamani din na yaa ku tuɣi n-tira a ku gari kɔna kam di niŋla taŋkpagbiligu. Dini n-nyɛ dini ŋuma ŋuma yina ka ŋmampa be di puuni ka lihibu pahi be di puuni ka ʒiɛri galisi di puuni. Zaŋ chaŋ ti piribu so bee ti sista so be Tamale ŋɔ ka ti booni Rafia. Ŋmampa n-ku nyɛli. A nya ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, a ku gari luɣili kam kamani irin saloon puuni, irin a kpe yelo yelo, irin mobile money center nima. Ah, ma bi yɛli a mi yaa, ni a bɔri tiŋ daashili, ni a bɔhirila gbarigu. Zom ŋun ti ʒi luɣ yindi, to lahibali kam zaa ha di paari o mi. Big ups to Ina Bwala. Chama, Bwala United! Amaŋmaŋ mi lahibali shɛli din yaa ku be tiŋ puuni n-zɔri ginda, ka lahibali maa ka di mali nimmɔhi pam. To amaa din nyɛ shɛm, talahi n-nyɛ li ni ti ni yaa vihi baŋ li n-zaŋ di yɛlimaŋli ti a na ka a di di daanfaani. Man pun yɛla, Yɛ ŋumaŋuma, Naawuni gaafara di puuni ka ti ni kpɛna ti lihiri yahaba shɛli n-yihi di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli n-zaŋ ti a program maa zuɣu ka a di di daanfaani. A ni tooi teei ni bakɔi ŋɔ bɛ daa yɛliya ni bipuɣimbila so bela Tamale ŋɔ ni ka chaŋ ti m-blackmailiri minista so. Bɛ maana o zaŋla lala minista maa m-bɔri liɣiri ni ka di nyɛla ni ŋun mini lala minista ŋɔ maa laɣimmi ka o ŋmahi o mini minista ŋɔ maa video bee pictures ni ka di be o phone ni ni saha shɛli kam zaa ha ka o zaŋ yɛri minista ŋɔ maa ni ka deeri liɣiri minista ŋɔ maa sani. Lahabali maa ni yaa yina tiɛm hali shɛba yɛliya ni ti pirigu maa deela liɣiri hali ni nti deei irin 500 million ni ka na deei 300 million ni ka yɛn ni o bɔrila Camry ni ka yɛn ni o bɔrila 3 bedroom apartment target ni ka yɛn ni o bɔrila trip to Dubai shɛba ni o yɛn ni o bɔrila ni o yooi shop Italy. Kai! Tamale! Allahumma solli. Bɛ tooi ku ŋma ʒiri ka a kpi, ka bɛ ŋma ʒiri ka a neei. One minute ka two things niŋ, a ku tooi tiri ayi. Lala lahabali maa di yaa chaŋya pam ka ti yɛli ni noo. Alikauli shɛli din be ti mini yaŋɔnim sunsuuni nyɛla ni yahabali shɛli din ti zɔri ginda ni ti kpɛrila di puuni zaŋdi di yɛmaŋli tiri ba. Ka lahabali ŋɔ maa bulecha ka ti ʒiya, talahi n-nyɛ li ti guui kpe di puuni nti nya di yɛmaŋli ni nyɛ shɛli. Hal ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ mini ti chaɣ sunsuuni ti mini ti lahi piribu ŋɔ maa, ti ni chɛ ka ti pɔha yooi taba. Ti deei taliŋ ka labina ka ti zaŋ ti piribu ŋɔ maa ʒini na ka o maŋmaŋa ka o yɛli ti, Lala lahabali ŋɔ maa din yina shɛli polo, wula ka di niŋ, wula ka di nyuɣu? Ti ni tooi n-teei lala lahabali ŋɔ maa ka a ti di daanfaani ni nyɛ shɛli. Trending ka a gbubi maa di chaŋ shɛli polo, a maŋmaŋ nyɛ classic look shɛli ni yaa lookiri maa. Top team bɔsu sponsored liiga ŋɔ maa ŋuni n-kuli zaŋ li ti ma. Top team maa maŋmaŋ mi bi niŋdi li shɛm. Big things are going in the camp of the top team. Bani yaa ti ma t-shirts ŋɔ maa. Big ups to top team boss maa. Ban bɔri li maa, ka o kumiya app ni tin ya number shɛli ka yi deei li ka o zaŋ only ladies a piri a kpunkpama kana ti bɔri t-shirt ti ni pari a baɣili shɛli polo. You don't want people that ka bi ʒiya ŋmɛri nangban kpeeni bee ka yi ʒiya ni yɛn chaŋ ti nyo so yili. We want ladies, we want people who can keep a brand. So ti ni tari t-shirts ŋɔ maa din ku beni m-bala chɛ ka ti je tiŋli ka labina, ti yi labina ti mini ti piribu maa ti ni zaŋ o kpɛna kpe ka ti mini o pɔha ti yooi taba. Din chana trending, Mohammed Hafiz, NTV m-boŋo ti ni labina. To, ti ni puhi ka paɣa pam a ni na ku chɛ a TV maa zali NTV maa. Man pun ti a lahibali ni ti yɛn deela taliŋ ka labina. Ti yi labina, yi ti malila saan gahindili ka ti mini o pɔha yɛn yooi taba. Yɛtɔɣa ŋɔ maa di niŋ di malila nandahima because a yi kana ti lihi tuuli lahibali maa ni jɛndi so maa bipuɣimbila n-nyɛ o. Amaŋmaŋ mi ni biɛhigu puuni mi paɣa o suhukpeeni malila di tariga. Di malila yɛla ni ni tooi paagi o ka o deei li shɛm. Di yi nyɛ doo ŋun ni tooi ku po Naawuna n-kari li labi, to paɣa mi malila o ni deeri biɛri m-paari shɛm. Lahibali ŋɔ maa ni yina di nyu niriba pam because a yi tom lihi lala ti sister so ŋun be lala yahibali ŋɔ maa puuni maa daa daɣiri shɛli bɛ ni zaŋ tabili maa o yila daŋ shɛli ni din yuli Timsa ka di ti yɛn nyɛla yuli ni yɛn saɣim daŋ maa puuni ŋuni n-yɛn dan li kpe lala daŋ maa nti saɣim yuli maa di mali nandahima pam. Talahi mi nyɛli ni ti kpe ka o maŋmaŋ ti yɛli ti lala lahibali maa din yina shɛm. Man pun yɛla yi di daa yimi na nti tiri o daɣiri ni kamani o zaŋla lahabali n-sɔɣi n-deeri laɣiri minista so sani, ka di nyɛla kaman silimiinsi ni boli binshɛɣu blackmail la, n-varisiri o ka deeri liɣiri. So lala lahabali maa dini n yina ka di mi ʒiya ni ŋuni m mali lala ti bapiri ŋɔ maa o zaɣim foto nima o phone puuni ni mali deeri lala laɣiri ŋɔ maa. Lala lahabali maa ni yina di zo n gili tiŋ puuni pam ka shɛba gbubi li ŋuba ŋuba, shɛba galindi o mi ka feeri o ka shɛba mi yɛli ni di bi niŋ yɛlimaŋli di niŋ zuɣusuŋ pam. Trending din chana ti sister maa be kpe Rafia ti niŋdi a marhaba. A mali alaafee? Chɛ ka a ye duri biɛlibiɛla. Ti mi ni yɛtɔɣa nyɔɣa pam ti ni na ʒi saha shɛli ŋɔ, a na kɔŋla a yee. Tɔ amaa dee din nyɛ TV zuɣu maa, ti ni bɔri ni niriba tooi n-deei lahibali maa yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Chɛ ka n ku tuui bɔh a, a yu maŋli nyɛla wula? N yuli n-ku nyɛ Rafia, but m ba yuli n-nyɛ Baba Jawula. So full name maa nyɛla Jawula Baba Rafia. Ok, a yu maŋli n-ku bala, Jawula Baba Rafia. A ba n-ku nyɛ Baba maa? M ba yuli nyɛla Baba Rauf, but because of the family name Jawula maa, ti zaa yuusirila Jawula. Yes. So Rauf maa bi yirina, Baba Jawula maa yirina. Wow, so that means Jawula family maa puuni ka a be? Jawula family puuni ka n be. Wow, ti zaaha mi Jawula family n-tiɛhi daŋ karili n-nyɛ li. A lihi Zabaa yaɣili ŋɔ maa, hali lala yuli maa di ni niŋ binshɛɣu Dagbaŋ. Ti maŋmaŋ mi ni di ka zaŋ buɣisi so Jawula yuli maa maŋmaŋa di pa saani zaŋ ti so. Sister Rafia, chɛ ka ti kana ti bɔha, tuun dini ka a tumda? N nyɛla business lady. I sell sometimes. Bɛ tooi sendiri nɛma tiri ma from outside ka n kɔhira. Shɛli mi ni tooi ku kpe Accra nti dandi binyɛhiri na ti n kɔhi. Ka lahi mali store building materials Nobisco soli maa zuɣu. But niriba pam dii ʒi because Bɛ yɛri ni din nyɛ dabba tuma n-nyɛ li maa. Ka a tumdi maa. Niriba n-ʒi ni maa ni. Ok. So bɛ maa ni a business ka a niŋ maa, kɔhimma ni damma puuni ka a be. Yes, apart from that, n tooi chaŋ ti zaŋdi nɛma na, liiganima, jewelries mini binyɛra. Yes, n kɔhira. Fine, di paɣiya pam. Chɛ ka ti kana ti lihi, Tamale ŋɔ ka a be, Saliga ka a be, bee Ankara ka a be, tiŋ dini ka a lee tooi ku be paa? All my life, n live la Yama, but for the past 6 years, n yaa be Accra gari Yama. Ankara ka a tooi be pam, amaa Tamale ŋɔ ka a yi ku be. Tamale ŋɔ ka n yi ku be. Tamale ŋɔ ka n yi ku be. Ok. Chɛ ka ti kana ti nya ti ku bɔri ni ti kpe yɛtɔɣa maa ni nimmohi shɛm. Ti bee n-zaŋ li baɣisi m bɔrimi ni m bɔha ka a yɛli Ghana zaaha yɛmaŋli ni nyɛ shɛli. A mi Deputy Regional Minister Northern Region ŋɔ, Tamale ŋɔ bɛ ni pii so Deputy Regional Minister maa, a mi o? Naawuni ni o nam zuɣu, man ʒi o, man la ʒi n-nya o gba. Rafia, n ni suhi a pam, dama TV zuɣu m-bala. Yɛtɔɣa ŋɔ maa ni yina, shɛba mi di naŋgbankpeeni pam, ka shɛba yina ti yɛri di yɛlimaŋli, shɛba ni ʒiri. Ti bɔrimi ni a yɛri ti yɛlimaŋli Naawuni zuɣu. Lala Deputy Regional Minister ŋɔ maa, a mi o? Man ʒi o because m mini o ka any relationship, ka n zo n-nya o. M mi lahi ʒi n-chaŋ o sani gba. M mini o ka tab contact gba. So I'm very surprised about the whole issue. Hali ni zuŋɔ n labi mi yɛtɔɣa maa ŋun kopi li. M bi mi yɛtɔɣa maa din yina shɛm. A ku ʒi lala niriba maa, a na ʒi n-nya o? Man mini o la ʒi meet. Man ni yɛn nya o nyɛla bɛ ni zaŋ ti zaŋ niŋ social media ka n nya o picture. So pumpɔŋɔ ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, lala regional minister, deputy regional minister ŋɔ maa a ʒi o. Tɔ amaa ŋuma ŋuma shɛŋa din yirina zaŋ jɛndi a polo maa, a wum li? A ni wum li maa, wula ka di niŋ a, a ni wum li tuuli? Tɔ, yɛlimaŋli ŋɔ ŋuna, n daa dola duu, alahiba dali maa n daa bala, asibaasi naɣili ka m ma mi nyɛla headmistress, so ka o do other room maa ka m mi be m bedroom. So n ti wum ni o ŋme salim ka kuhi boli ma ka n yina ka o wee Rafia bi taai yɛlli. Man bɔhi ya wula ŋɔ ya ni bɛ zaŋ ma zaŋ niŋ social media ni nya ni blackmailiri Northern Deputy Regional Minister shɛm. So ka n gba deegi o phone ka nya li, ka chaŋ o phone ni ka nya li. Ti ku gbubi li mi ka family maa zaa ti laɣim na dundɔŋ maa ni ka ti ku gbubi li hali ni zuŋɔ ka lahi bi mi yɛltɔɣa maa din yina shikuru. So a ni yɛn tooi wum lala lahabali maa phone ni ka bɛ send li ti a ma da? Bɛ bi send ti o, bɛ zaŋmi ni social media so ka o kpe Facebook. Ɛhɛn, o kpela Facebook nti nya li ni Savannah binshɛɣu binshɛɣu. Savannah online. Ɛhɛn, Savannah bumbu bumbu ka di be din ni. Man maŋ ku nya li duu asibaasi around 7:30 to 8. Ka o nya li ka boli ma ka n yina. So n daa nya lala lala lahabali maa, tuuli yin ka a be ka wum li. Ka n daa ku be duu. Pɔi ka daŋ maa naan laɣisi na. Ka daŋ maa naan laɣisi na. N daa ku dola duu pɔi ka daŋ maa naan laɣisi na. So bɛ ni daa laɣisi na, wula ka bɛ daa yɛli? Bɛ ni daa na ku paai na ka di nyɛli kaman a yuli m-be lala yɛtɔɣa maa puuni ka bɛ lihiri. Bɛ daa bɔhi ma mi, A bɛ ni gbaagi a maa, bɛ bɔhi a ŋɔ yɛtɔɣa? Ma yaa, Aai, police bi bɔhi ma ŋɔ yɛtɔɣa. So man bi mi yɛtɔɣa shɛli din chani maa. Daa ka. So that means pɔi ka lahabali maa yina, police daa kamina ti gbaagi a? Police daa kamina ti gbaagi a. A yiŋa bee sambani ni? N yiŋa, n yiŋ Kulla yiŋ dundɔŋ ni? N yiŋ sambani ni. A yiŋ sambani ni ka bɛ daa kana. Bɛ ni daa kana pɔi, tuuli police ni kana ni bɛ ti gbaagi a, di malila soli ni bɛ yɛli a daliri shɛli zuɣu bɛ ni gbaar a. Bɛ daa yɛli a daliri shɛli zuɣu din chɛ ka bɛ gbaag a. Yɛlimaŋli wuuna, so n-daa kana n sani ka m mini o ti zani yiŋ sambani ni n zo n-nyɛ o doo. So o kamina ti zani n sani ka ti diri fiila ka polinsinima maa ti paai na. Bɛ ni yɛn gbaag o, bɛ bi gbaag o n-ku o, bɛ gbaai ma mi ni lahi n zo nim maa, bɛ niriba ayi, nachimba ayi. Bɛ daa gbaala nachimba ayi Ayi maa pahi pahi n zuɣu zuɣu. n yiŋ sambani ni. So ti ni paai police station ka polinsinima maa ti yɛli ni bɛ charge-iri ti mi for internet fraud. O Sakawa yɛtɔɣa ka bɛ daa zaŋ. Laa ka commander maa daa yɛli. Internet fraud, Sakawa yɛtɔɣa m-bala maa. So din ka bɛ daa zaŋ yɛli ni din ka bɛ gbaai. Gbaai ma. Okay. So ka bɛ mi ni gbaai ti tam shɛli, it was late, Sunday n-daa ku bala maa, midday. So biɛɣu ti yɛn neei Monday maa ka bɛ ti ti bail. Alahiri dali wuntaŋ ni ka bɛ daa gbaai bee yuŋ? No, di yuŋ. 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 Alahiri dali yuŋ. Yuŋ tusuɣu ka bɛ gbaai ti. Bɛ ni gbaai ti alahiri dali yuŋ tusuɣu maa zaŋ chaŋ n neei biɛɣu ata ni m-bala maa bee Monday ka bɛ kana ti grant ti bail. So ka commander maa ni ti chama n neei biɛɣu Tuesday ka ti labina. So Tuesday maa ka ti chaŋ ka o ti yɛli ti ni ti lan labina police station maa shee one week time ka ti niŋ kuna Tuesday maa kaman ti chaŋ tiŋ puuni gba. So n neei biɛɣu Wednesday ka different story ti nya kaman Rebecca m blackmail la Northern Regional Northern Deputy Regional Minister. So din nyɛ shɛm. Okay. So lahabali maa yimina buyi. First, bɛ ni zo lahabali maa kamina ka bɛ gbaagi a naai ka lahabali maa lan yina ti pa yɛla anfoodili zuɣu. To pumpɔŋɔ yaa, Sister Rafia, chɛ ka ti kana ti lihi police maa bɛ ni daa kana ni bɛ ti gbaagi a, bo ni bo n-daa lee be a sani? Bɛ daa deegi a binshɛɣu? Yes, police maa ni daa gbaai ma, bɛ daa deei la n handbag. Okay. Ka kpe n duu n-ti search, n search n ma duu. So ka kpuɣi n laptop. N mi daa gbubila liɣiri n sani about 220 million, that is old currency. Ka ti zaa chaŋ police station maa. 22,000 Ghana Yeah, cedis. 22,000 Ghana cedis n daa be n sani. So bɛ ni daa gbaagi a, bɛ daa deela a laptop n-daam, Ni ni a n phone. baaji, ni a phone gba. Ni n phone. Ni a liɣi shɛli din daa be a sani. So bɛ ni daa zaŋ a pahi police station maa, bɛ daa vihi laptop maa ni because bɛ ni ŋma ʒi shɛli paai maa, di ŋmanila bɛ yɛlimi ni dee a defraudirila minister ka di nyɛla ni o malila a sex binyɛra. N di bɔri ni ti na lihi pɔi ka naan kana di puuni. Bɛ ni daa gbaagi a chaŋ, bɛ daa vihi laptop maa, bɛ daa yooi li. Bɛ ni daa gbaai ma, regional commander maa daa request la phone, laptop maa code. Ni n phone code, ni n iPad code ka n release di zaa ti o ka o vihi di ni. Ka o vihi di ni o bi nya binshɛɣu, n niŋ personal pictures, ni n zolim pictures, ni n videos m-be di ni. So pumpɔŋɔ yaa, ni bɔri binshɛɣu, m bɔri ni ti tɔri niri lahabali maa ka niriba nyari li ni hankali. That means yi paai police station maa bee yɛtɔɣa maa ni ku yina, ban be fukumsi puuni vihiri li ka di chani maa, bɛ boli binshɛɣu yuli zaŋ jɛndi kaman nude pictures bee video yɛtɔɣa because din niŋ ka bɛ deegi a laptop maa di yi pa shɛli lala binyɛra maa shee ka bɛ daa yɛn bɔra. Yi ni be police station bɛ boli li yuli kaman a zaŋla regional minister ka zaŋdi o video wuhiri ni n wuhiri o ka deegi lala, bɛ yɛlila a yɛtɔɣa nimaani. Ti ni chaŋ police station, deputy minister ŋɔ, sorry, regional commander ŋɔ, o bi di ma nude pictures yɛtɔɣa. O yɛli ma mi ni internet fraud. Ni besides, yuŋ zibimi ka ti za ti yiŋ sambani ni ka di wum nyɔna nyɔna n-tɛha ka so tiba lahabali ka di kana na. Man daa yimi ka kuna ni moto ka nachimba ayi ti za yiŋ sambani ni zimsim ni. Yɛtɔɣa maa ni ko m-piligi shɛm bala maa. Din saha mi boy so yɛn ni o bɔri ma mi ka kanna n sani ni loori. So ka boy maa kuhiri ma ni m baani ni m be yiŋa ni m duɣina biɛɣuni mi ni o yo kamina yiŋa. So boy maa kamina yiŋa ka man labi bela yiŋa ka boy maa labi be soli ni kanna ka m mini so za ti yiŋ sambani n zo n-yo. Ti zami ka lala boys maa za zimsim ka n yɛli a zaɣila n-nyɛ niriba ŋɔ ni za zimsim ŋɔ maa man so bi yuli lala because n gbubila laɣ shɛli n sani ni ŋɔ m ma mi gomi ka che n ku niŋ yini ŋɔ. So bɛ ni zaya maa ka aliheri zaa m-bala maa so yaa ti chaŋ ti bɔhi ba daliri shɛli zuɣu bɛ ni zaya ŋɔ. Ka m mini boy maa chaŋ. Ti chaŋmi ka yino maa sɔɣiri o nini hali ni zuŋ maa ʒi di lana. O sɔɣiri o nini ka loori maa naan ti paai na, n zo so ŋun duhiri loori maa ka n guui chaŋ o sani zaɣila n nyom a loori light ka n baŋ ŋun sɔɣiri o nina ŋɔ. O ti yɛn nyo light maa ka ŋun za zuɣusaa maa va guui ka chɛ o kpee maa. So ka n suhu yiɣisi ka ti gbubi li hee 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 ka ŋun ʒi moto maa zuɣu boli o yikpɛrilaannima ni Aljazeera boys ni bɛ kamina ti rescue ŋɔ because ni yɛn ni na yiɣi nyo. Ni di nya ka ti gba boli Nyaanshɛɣu nachin-naa ni o taba. Nyama ŋuna nachin-naa maa maŋmaŋ daa bi kani, o daa tumla shɛli ka bi kani. Ka ti ti gbubi yɛltɔɣa maa ka di ti zaya ni di ŋuna ŋun ʒi moto maa zuɣu, he is innocent, ni ŋun ʒila o ʒii ka ŋun vaai guui maa yɛl o ni o bɛlim o na n sani because ŋun girlfriend n-nyɛ ma ka m mi o zabi ka o kanna m bala ka di niŋ shɛm maa. So ŋun di yɛn suɣi ti mi ka ti deei moto maa shaafi ka ŋun chaŋ din saha ŋun guui ŋɔ o yi bɔri o moto ŋun labina ti sani. So bɛ chaŋmi ka nachin naa maa o ni tim shɛm maa gba ŋmaligi. Dini n-nyɛ n yɛli ban kana sani maa, woi ti zaŋ moto maa zaŋ chaŋ police station ti make case against moto maa so that binshɛɣu yi ti niŋ ma m mi ni maybe moto maa lana n niŋ ma. Ka n kpe nti kparim m ma maŋ moto zali duu ka kpari duu ka yirina ka polisi nim maa kana ti gbaai ma. So yɛltɔɣa maa man ni mi li shɛm m-bala maa, n nyɛ biɛɣu ka di ti zaya ni nude pictures mini address. So pumpɔŋɔ yaa, lahibali maa ni chani shɛm maa di mali nandahima pam. Chɛ ka m bɔhi a bɔhigu ŋɔ pɔi ka ti naan chaŋ ti deei talaŋ. A kana ti lihi yaa, lahibali maa ni yina ka polinsi maa ka bɛ gbaag a n-zaŋ a chaŋ police station. Pumpɔŋɔ bɛ di yɛlila about sakaawa yɛtɔɣa ka niriba mi ti yɛri about the sex tape mini video nim mini yɛtɔɣa. M bɔri ni n yɛli a ka a yɛli ti Naawuni zuɣu a mali sex tape bee sex video of so apart ka minister o so a phone ni. Man ka lahi binyahari, musulimi n-nyɛ ma. M mi ni yiɣisina ka bia n-nyɛ ma, I can say I've dated more than maybe five guys in my life. So m mi mini ba lala bini la ʒini be ti sunsuuni. Ma so yi laɣimi ka a bɔr o ka bɔr o ka lala bini yɛn kpe sunsuuni. So wula ka a yɛn gbaai so niŋ a phone? Besides lala yɛltɔɣa maa din daa yina net zuɣu, m ma daa chaŋla commander maa sani ti bɔh o, a ni gbaagi m bia maa a yɛl o mi ni fraud, internet fraud. So wula ka di ti zaya ni suspect bini ŋɔ nude pictures? Yɛltɔɣa n-nyɛ li. Ka commander maa bɔhi m ma ni bɛ ni zaŋ li zaŋ niŋ net zuɣu maa, bɛ yɛli ni ŋuni commander maa n-yɛli ni bɛ zaŋ niŋ li. Ka m ma yiɣisi because ni lala yɛltɔɣa bi yino nuu ni. So m ma ku tooi ka a ti accuse o. Yɛltɔɣa maa nandahima maa na ku pahirimi. Sister Rafia chɛ ka ti baari ba kpe ka chaŋ ti deei taliŋ ka labina. Ti yi labina, ti mali bɔha shɛŋa ka ti bahi yɛn bɔhi ka zaŋ ti laɣibaya maa tuɣi. Trending ka a gbubi maa din chana, ti mini Sister Rafia ti pɔhim yuuri tab zaŋ chaŋ lala allegation shɛli din yɛli ni o fraud minister so bee MP so ka o force li ka deeri lala na. Lala lahabali maa ka ti toori teera n-deeri yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Ku gbubi trending ka di chaŋ kantiŋa ti ni deei taliŋ ka labina ti ni zaŋ laɣibaya maa tuɣi. To NTV dede maa ka a na ku gbubi maa trending din chana, lahabali shɛli din chana n-tɛha lahabali bi gari din chani ŋɔ maa zuɣu. Ti mi ni na ʒi saha shɛli ŋɔ, amaŋmaŋ mi ni a kpahindi biɛhigu, a ni baŋ ni lahabali shɛli din na ku beni duɣim tiri ginda n-tɛha dini ka ti gbubi diri fiila zuŋɔ dabisili ŋɔ maa. Dini n-nyɛ dini, ti mini ti sista so bɛ mooni Sista Rafia ka o yina Jawula family la ŋuma ŋuma daa yina zaŋ jɛndi o ni fraudiri minista so shɛm, ka lala lahabali maa ka di daa duɣim ti pam. Ti bomi gbaai ti lala ti sista maa ka o kpɛna ti studio ŋɔ puuni ka ti mini o pɔha ti yoori taba zaŋ chaŋ lala lahabali maa polo. Dini ka ti di na ku yɛli biɛla ka deei taliŋ ni ti labina ti zaŋ lahabali maa tuɣi. Sista Rafia, Eh, chɛ ka ti tuɣi lahabali maa. Pumpɔŋɔ chɛ ka m bɔhi a nyanya. Lahabali maa ni yina niriba pam kaman tooi tari daɣiri zaŋ chaŋ lahabali maa polo. A mi a ni yina tiŋ puuni, wula n-nyɛ a biɛhigu ni niriba ban yi pun mi a mini ban bi mi a zaa? Because a yi lihi vi yila yɛtɔɣa maa puuni, pictures be di puuni ka a yuli beni. A ni yina tiŋ puuni, wula ka niriba lihira? Tɔ, yɛlimaŋli ŋun ŋuna, ya ŋɔ ka n gba kuli zooi ka mi niriba pam. Wummiya ŋuni ka a mi. Yɛtɔɣa maa ni niŋ, that was on Wednesday maa, n receive calls pam n phone ni text messages. Most of them were just trying to show concern. And I do appreciate that. N daa n suhu daa paligiya because bɛ daa show you concern pam. Ka o lima o Rafia take heart ngo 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 ngo. Nyin dee mi na bi niŋ di zaŋ suɣulo. N mi daa ku gɔrila fɔŋ hali ni zuŋɔ n ku chanila tiŋ puuni ka kunda. N suhu ni bɔri shɛli polo nimaani ka n chana because n mi ni yɛltɔɣa shɛli bɛ ni yɛri maa ka yɛlimaŋli n-nyɛ li. Lala bini ka n phone ni, lala bini ka n laptop ni n lahi ʒini mi ti be ti regional minister maa. N di mi o mi kɔŋko gba, di di be di ko man lahi ʒini mi o. A na ʒini ku mi o Man shɛm? lahi ʒini ku mi o, n lahi ʒini mi o gba. Shee bɛ ni zaŋ o picture zaŋ niŋ bini maa zuɣu. Wayo. N tiɛha lahabali maa ni na chani shɛm maa, yin nandahima maa na ku pahirimi. Pumpɔŋɔ ni di bɔri ni a lihi yɛtɔɣa shɛli, Sista Rafia, pumpɔŋɔ daŋ maa malila yutimsili. Pumpɔŋɔ di pa shɛli daŋ maa ban saɣi ti kaman lala lahabali ŋɔ maa a bi niŋ, bee lala yɛtɔɣa shɛli bɛ ni ŋma m-paai ŋɔ maa a bi niŋ. Wula ka daŋ maa yɛli bee wula ka daŋ maa be saawara puuni zaŋ chaŋ lala yɛtɔɣa maa polo? Yɛlimaŋli ŋuna o suhu bi paligi ka kogaligi titali be bɛ suhuri ni because Jawula family maa di pala irin yuli chɔɣifu n-nyɛ li. Din kuli benimi hali ka politics kanna ka chana ka niriba mali yuya ka yuya gari taba. Jawula family ka yuli chɔɣifu n-nyɛ li. Di kpe ba pam, di kpe ba pam ka bɛ suhuri saɣim ka di gbaai ba gogaliga. Bɛ yɛli ni bɛ ku saɣi because one, yuli maa ka di lan bɛ saɣimla yuli maa, Jawula family yuli maa bɛ saɣim li mi. Yes, bɛ tari Two, taɣiri ŋɔ maa. paɣa n-nyɛ ma, deformation of character n-nyɛla maa. So ŋun kam nuu be yɛltɔɣa maa ni, bɛ yɛn sui o mi. Ka ma ŋun Rafia ʒiya, ma ŋun Rafia ŋun yɛri ŋɔ gba bɛ yɛn saɣi, n yɛn sui la di lana because deformation of character n-nyɛla maa. So Jawula family ŋun gba ban bi bɔri ni bɛ yɛri yɛltɔɣa maa because bɛ mi ni ʒiri n-nyɛ li, ʒiri n-nyɛ li. Chɛ ka ti lahi vihi yɛtɔɣa maa pɔi. Sista Rafia, m bɔri ni a yɛli ma Naawuni zuɣu yɛtɔɣa maa ni yina ka a wum li. Lala ŋuma ŋɔ maa vihigu puuni bee yɛtɔɣa puuni, yaa lala yɛtɔɣa ŋɔ maa yaɣiri yina. Naawuni ni o nam zuɣu ti ʒi zuŋɔ zuɣu maa shɛli ŋɔ, man yi yɛli ni n mi yɛtɔɣa maa ni yina shɛli polo, di ŋuna n ŋma ʒiri. Because police n-di ka a ti gbaai ma. Police maa n-nyɛ best person so ŋun yɛn charge ma for ni tum taali shɛli. Police maa mi bi yɛli ma ni blackmail. O yɛli ma mi ni internet fraud. Besides, laɣ shɛli ni gbubi ma n wuhi m ba ni nyɛli shɛli. Ka n yɛli ba yɛn zooya n yuma n paai 30 something years. So I'm entitled to hold that amount of money. Lala ka n yɛli police maa, besides n kɔhirila nɛma. N la mi chaŋ ti zaŋ nɛma na ka di pali n duu hali ni sambani ni ka 1 ka 2 hali bi tooi zoori ka bi sendiri li tiri ma gba. Ka niriba dari n sani ka shɛba la mi kana ti dali gba n-ŋmaligi ni n sani chaŋ hali ni zuŋɔ ka n laɣiri be bɛ sani gba ka bɛ bi doli. So n kɔhirila nɛma. Lala ka n daa yɛli commander maa ka o understand. So lala blackmail ŋɔ issue maa wuhiya n yi yɛli a ni mi the source then ʒiri ka n ŋmaligi. Chɛ ka m bɔhi a yɛtɔɣa ŋɔ. Di ŋmanila kamani yɛtɔɣa maa shihila politics biɛla. A kpɛri politics yɛtɔɣa ni bee a tooi mi politicians ka a mini ba yɛtɔɣa ni tooi paai lala? To yɛtɔɣa shɛli ka m bɔri ni n yɛli a zuŋɔ, man la ʒini vote n 32 years m bala maa, n chani 33 years. All my life I've never voted, whether NDC or NPP. N la ʒini vote, n mi la ʒini zaŋ party liiga niŋ n ningbuna ni. Bɛ ni tooi chaŋ ti yuli bɛ record nim ni irin votibu binyahari binyahari, man bi votira. Yi mi ninvuɣ kari dini mi o mi dini maybe mi ni o ti relationship zuɣu but kani politics zuɣu man la ʒini vote hali m ma mini m ba mi ka man bi votira. M mi la ʒini chaŋ rally ni yi yɛli ni maa ŋun kanna ŋun kanna n no ka bɛ yɛtɔɣa but din nyɛ shɛm m-bala. Di zuɣu ka ti yɛra maa yi exclusive interview din bi gahim ka ti pɔha yoori tab ni ti sita so ŋun na ku be la center of lala issue ŋɔ maa ŋuni n-nyɛ Sita Rafia Jawula. Lahabali maa mi ni yina shɛm, di ŋmanila daɣiri ka bɛ bɔri ni bɛ ti o, dama bɛ yɛliya ni o furodirila so. Lahabali maa mi ti ni vihi li ti paai shɛm maa, hali ti vihi yɛtɔɣa maa pɔi ka ti naan niŋ kɔrisi ni yɛtɔɣa ŋɔ maa, because bɛ yɛli ni a chaŋ ni police n-gbaai lala yɛtɔɣa ŋɔ maa. Ti ni chaŋ police station nti pili lala vihigu maa, bɛ yɛli ti mi ni kaman, yɛtɔɣa shɛli bɛ ni wumdi ŋɔ maa, ban bi mi di yɛtɔɣa. Bɛ ni chaŋ ti gbaai Rafia ka bɛ bi yɛli nude pictures mini video nim yɛtɔɣa puuni. So ni lala yɛtɔɣili ŋɔ maa di ka ban police station ŋɔ. A kpe district commander office, a kpe district CID office, a chaŋ headquarters maŋmaŋa, a chɛra a bɔra gba a ku chaŋ police station tiɛha ni a bɔrila police PRO maa ka a kpe o office. Mostly issue shɛŋa din kpɛna nimaani ka di tooi nyɛ public attention, bɛ zaŋdila di file nim chaŋ ti sɔŋdi PRO maa office. Di niŋ ka yɛltɔɣa shɛli be di puuni ka public maa bɔri di yɛlimaŋli, ŋuni n-tooi zaŋdi lala lahabali maa, dama ŋuni n-nyɛ yee zaŋ ti police nim maa. A kpe nimaani gba ti bɔhi bɛ yaa ni lala lahabali di ka bɛ office maa. Ʒini ŋɔ maa mi ni ŋmari pari so ŋɔ maa ka ninvuɣ bila n-nyɛ o. Di pa shɛli, dama politics ti zaa ha mi ni politics hankali biɛri tooi kpɛri di puuni. Bɛ ni yɛli ni nahi daari ni o kpee ka nyuri kom maa, din tooi nyɛla dinnim maa hankaya maa ka bɛ zaŋ kpe di puuni ka so bɔri o ni yɛn niŋ shɛm nyɛ dimba di shɛli polo ka tooi daai ti sista ŋɔ maa yubiɛɣu n-zaŋ kpɛna nimaani maa. Di zuɣu ka di niŋ ti kɔrisi ni ti kpe yɛtɔɣa ŋɔ maa puuni ni ti nya di yɛlimaŋli. Ti bee n-zani pii yɛlimaŋli ti so, amaa di yi niŋ ka yɛtɔɣa kana, di simsi ni a zaŋ a hankali n-sɔŋ tiŋa ka wum yɛtɔɣa maa viɛnyɛliŋga ka naan baŋ a ni yɛn pii yaɣ shɛli n-ti a maŋa. Ninsal zimsi pam ti mi, to lala ka ninsal mi lahi be. To amaa di bi simsi ni ninsal yɛl a o yɛlimaŋli ka a lahi zilisi li. Ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, ti mini Sista Rafia Pɔha na ku yoori taba din chana trending, chɛ ka ti chaŋ ti deei taliŋ ka labina, ti yi labina ti ni baai bɔhi bɔhi bihi shɛŋa din beni pɔi ka naan qualify. Mohammed Hafiz, G-Face, din chani ka a gbubi maa di chaŋ kantiŋa ti ni deei taliŋ ka labina. To, ti ni puhi ka paɣa pam NTV dede maa ka a na ku gbubi maa, ti mini Sista Rafia Pɔhim na yoori taba. Crew maa yɛli ni di ŋmanila n spirit maa bela down. Wallahi a mali tuzo paɣa bee a na mi be paɣaba daŋ puuni kamani ka a be daŋ puuni ka paɣaba zooi di puuni. Lahabali ŋɔ maa ni yina Naawuni zuɣu talahi nyɛli ni a wum li bee a miriti sista ŋɔ maa ka a mini o di fiila di niŋ a nandahima ni yɛtɔɣa shɛli din chani maa. Shɛba beni di pa shɛli di din nyɛ bani ka lala yɛtɔɣa ŋɔ maa ka di di shihi n ku ŋmaai ʒiri ya ŋɔ naan dam. Because bɛ ku tooi ŋma ʒi viɛlli n ku pa so ka di ku simsi o laa maa ka di chaŋ free. Maa mi mi bɛ ni yɛri shɛm, ni a shɛhira lan ni ti kpalim Naawuni, a chɛrimi sɔŋ Chiyaama. Sista Rafia, ti mini a pɔhim na ku yoori tab maa, chɛ ka ti kana ti lihi li yɛtɔɣa ŋɔ maa ni yina. M bɔrimi ni a zaŋ eh trending din chana n yɛli salo bee sambani ni kaman a paɣatali, a paɣatali, a bi lihi ni yɛtɔɣa ŋɔ maa di ta a paɣatali taɣiri pam. Yɛlimaŋli ŋuna a doole n-nyɛli because yɛtɔɣa maa ni niŋ maa so di pun ʒimi n-gula a daanfo ka so mi ʒiya n-suhiri Naawuni ni a chaŋ tooni. So din niŋ maa sokam ku gbubi li mi o ni bɔri li shɛm ka Naawuni mi mi di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli because ni yɛlli la ʒini pahi tia shee ninsala. So man taɣili nuhi ayi n-deei. Pumpɔŋɔ chɛ ka ti kana ti lihi nya nya a mali, chɛ ka m bɔhi kaman a mali yidana? N ka yidana but I'm into relationship. So pumpɔŋɔ you are dating. A mi ŋun beni maa o ni wum yɛtɔɣa maa wula ka o nya? Because so beni o ni tooi wum yɛtɔɣa ŋ-ŋɔ di pa shɛli hali a mini o ni di mali alikauli shɛŋa ka o pa gbahiri o maŋ ka chɛri lala alikaulinima maa. A mi ŋun beni maa, o ni wum li, wula ka o yɛli? Yɛma ŋun ŋuna ma a ku mi ni di bi yɛn niŋ easy but I don't want to talk about my relationship here. Di bi niŋ important. N life n niŋ important. Ti ni niŋ salo gaafara pam, ma ti pun yɛla yɛltɔɣa ŋɔ maa nandahima be di puuni pam because di niŋ ka ʒiri ŋ-ŋɔ ti simsa ka a ka ŋun zabiri a zuɣu, talahi nyɛli ni lana maa nintam kumsim. Ti ni niŋ gaafara ni din na ku chani ŋɔ maa. To amaa program ŋɔ maa ka a na ku gbubi maa din chana trending. Chɛ ka ti nya Sister Afia ku pahimi suɣili ka ti bahi nya nya ti ni yɛn qualify yɛtɔɣa ŋɔ maa shɛm. Chɛ ka n kana ti lihi lala story ŋɔ maa di ŋmanila bɛ yɛli ni internet ka bɛ sabi li. N lihi maa ni ŋuli sabi lala yɛtɔɣili ŋɔ maa niŋ internet ka di ti yina maa. Internet maa ti ni nyɛli ni Savannah News Bongo 24 published by Hamza Lansa. Hamza Lansa. Hamza Lansa. Ŋun sabi lala lahabali maa niŋ maa yuli m-bala. Yuli shɛli bɛ ni zaŋ zaŋ niŋ m-bala maa. Okay. Ni Hamza Lansa m-publish li. A yi karim lahabali maa bɛ yɛliya ni Hamza Lansa n-sabi li. So laa n nyɛli because hali di di nyɛla lala yɛltɔɣali maa di nyɛla yɛlimaŋli, di ŋmanila kaman lala lahabali sabiri ŋɔ maa ŋuni n-tiɣisi buɣim niŋ ka yɛltɔɣa maa yina ŋɔ maa. Yɛlimaŋli n-nyɛli. Laa nyɛli. Because yaa ni yɛri maa yaa, yɛltɔɣa maa di kpela social media Wednesday. Bɛ ti yɛn yɛli ni Zaawuni ka ŋun Hamza ŋɔ lahi chaŋ ti yihi li. Ŋun noo a yi lahi kpe lala web maa di yɛrimi ni not found. Din saha a ni chaŋ ti yihi li ŋɔ maa ma di niŋ too late because di pun kpe niriba WhatsApp phone nim ni ka bɛ kpe n Facebook page n-ti yihiri n pictures ka zaŋ di greyil mini doo maa pictures n-zaŋ WhatsAppiri tiri taba platform nim ni WhatsApp group chat a lot. So ma ŋun ŋuna ŋun kam zaŋ n foto n-zaŋ niŋ Facebook ya polo n-yɛli yɛltɔɣa about me. Paɣa n-nyɛ o, doo n-nyɛ o, man ka ni yɛn yɛl o shɛm n-chɛ o mini Naawuni, especially paɣiba, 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 because paɣa n-nyɛ a paɣa n-nyɛ ma ka yɛlli paai ma, a bi wum n noli ni ka zaŋ li n-zaŋ niŋ WhatsApp group chat, platform, yɛnima. Ni di pun ʒimi guli ni yɛlli paai ma bee bimbo, boli bi niŋ ya ŋɔ. Ma ti ku ʒimi ka niriba naked pictures yina ni videos ka bɛ chaŋ gilindi ya ŋɔ. M bi suhiri Naawuni lala bɛ ni ti paai ma ŋɔ. Amaa man mi ni bɛ ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa ʒiri n-nyɛ li ka yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ŋun mi zaŋ li zaŋ niŋ maa ni Hamza Lansa bee wula maa, man m mi o but m mi ni o ti lahi ʒini di fiila garigi taba. N suhiri o mi ka lahi labi suhiri o ni o yihi lala evidence maa na. N ku bɔri ni o yihi lala nude pictures maa ni videos maa yina ka sokam nya li. M bɔri ni o dihi ma vihi o dunia ka bali ma n-nyɛ li. He should do it or m mini o ti ni bahindi court. O maŋ ku mi ni yɛtɔɣa maa di ku chaŋ free because o bi boli n yuli, o bolila Jawula family yuli. Lala Jawula maa ka yuli chɔɣifu n-nyɛ li. Di nyɛla family titali n-yiɣisiri na ti paai li. Ti yaanima n-daa diri halli ka m banima ti diri li ka n gba ti diri li maa. So di yi nyɛ binshɛɣu kam gba, you could have come to me n-ti bɔhi ma ka n explain n self ni mi li shɛm. Amaa ka a zaŋ shɛli ti zaŋ niŋ social media ka niriba n-ti yihi li yaha because o ni daa zaŋ li zaŋ niŋ Wednesday maa asibaasi bɛ ti yɛn yɛli ni Zaawuni 4 di daa lahi kani maa ni a yi chaŋ ti n google bee n bori shɛli yaha ni not found, that means o yihi li mi maa. O story maa ni daa kpe. Shɛli polo ni Savannah News 24 binshɛɣu binshɛɣu. O lahi nyɛli Savannah News 24 online. Online. So lahabali maa ni be di puuni. Published by Hamza Lansa. Collabo. So Hamza Lansa ŋɔ shee ŋuni n-yina polo n-ti wuhi ti o ni daa nyɛ lala information maa shɛli polo ka che ka sokam nya pictures maa ni videos maa. Di yi pa lala di ku niŋ nyaɣisim ti mini o sunsuuni ka zabili n-nyɛ li. Ti ni suhiri o mi ti bɔri ni ti nyɛla a nude pictures maa ni videos maa o yihi li na polo ka sokam nya m-bɔri ni n di vi because vi shɛli bɔ ka vi din ka m bi di Accra, Kumasi, luɣili kam n di pun chanimi ka ʒiri n yuli o ka vi ni di vi shɛli ŋɔ zuɣu kaman niriba pun mi ma mi so din niŋ ma n yuli chaŋya pam n yuli di chaŋya pam. Ma di daa tu ni o yɛn zaŋ lala bini maa story maa zaŋ na online maa di daa tu ni o yɛn zaŋ li na maa ka zaŋ li na ka zaŋ pictures maa mini videos maa na together ka bɛ di yuundi di mini nude pictures maa mini videos. Di saha di lan ka biɛhim. Baa a zaŋ doo maa picture ka zaŋ n picture zaŋ na ti zaŋ niŋ ka bi prove any evidence n bi zaŋ binshɛɣu na ti n attach li ba di saha a bi yɛli paai so ti suhiri o mi Hamza Lansa hali zuŋɔ ka o la man ni Voda lan shɛli ka o la man Rafia ŋɔ. O bɔla. N fondi ma la Naawuni. Ŋun sabi lala story ŋɔ maa niŋ lala, o bɔla. Man bi mi o, man ku ʒimi ka number shɛli ti call ma. Asibaasi ŋɔ around 9:58 ni dasiba ka m saɣi ni ŋun Hamza Lansa m-bɔŋɔ. Ni alaafee ni iin ni di be kamaa ŋuni Hamza Lansa m-bɔŋɔ. O call mi ni o puhi ma ka suhi ma because they are trying how best they can solve the issue. Man bo o yɛ best to solve what? After he has finished disgracing me, bɔ ka o lahi yɛn n solve it? Ye because ye hali o yi kan ma gba, o mali junior sisters bee senior sisters ka bɛ be kan ma ni. So bɔ n dali ka o ni tooi n lan mali ma ka kaati o bahi ka o labi call ka n zaɣisi call maa pick. Di zaa di be n phone ni. So man ni ʒi ŋɔ, man mini o ka yɛltɔɣa shɛli, o mini n family mali yɛltɔɣa ka bɛ dɔɣi ma mi, bɛ su ma mi ka m be Tamale maa. So if anything, you should look for my family, not me. M mini o ka fiila. But n la ku suɣirimi. Ban zaŋ ma zaŋ niŋ Facebook, WhatsApp, luɣili kam n tarishing image maa, bɛ lan kpaŋmi bɛ maŋa. N lan zaŋ yɛlimaŋli maa n lan niŋ ka sokam niŋ wula? Ka bɛ nya li. Ka bɛ nya li. Kaman ti ni niŋdi shɛm. Ka o paɣa n-nyɛ ma, ka n sa ti bɔri ni n ʒini doo yili, ka n sa ti bɔri ni n go, ka n sa ti bɔri binyɛhiri pam niriba sani. Zuŋɔ maa mani n-ʒiya. Wayo, eh, ma din ka n yɛri maa, di yi niŋ ka a nyɛ bidɔɣira, ehm, yɛtɔɣa ŋɔ maa n tɛha din shɛha pam, because a yi zaŋ amaŋ niŋ bee a zaŋ amaŋ zali kaman ti sista ŋɔ maa ma, man tooi nya saha n-chaŋ ti sista ŋɔ maa yiŋa. M mi ni chaŋ yɛmaŋli m-paagi o ma. O ma maa, she is a very strong woman. Paɣa tali paɣa n-nyɛ o. O mali suhukpɛŋ pam. Tɔ amaa yɛtɔɣa ŋɔ maa shihi o pam. Ti bɔrimi ni ti kpalim salo jaande. Pumpɔŋɔ yɛtɔɣa maa nyɛla alaha. Bɛ kamina ti gbaagi o ka yɛli ni internet fraud ka o niŋda. Hali polinsi shɛba ban gbaagi o ka vihiri o ŋɔ maa, bɛ bi boli minista yuli, ba lee bi ti boli foto yuli. O saɣiya ni bɛ gbaagi o ka yɛli internet fraud yɛltɔɣa ka deegi o laptop n-vihi laptop maa mini binshɛɣu kama zaaha. Bɛ bi yɛl o, bini yaa ka za zuɣu ka ti gbaai bee minista yaa ka za, ban bi yɛl o lala police station maa ka biɛɣu ti yɛn neei ka lahabali pɔsi sabi paya ni o zaŋla minista so zaɣim n-deeri o liɣiri. Hali o mali labila police station maa ti bɔhi ba, A yi kana ti gbaai m bia ŋɔ maa, yi yɛlimi ni fraud yɛtɔɣa n-nyɛ li. Ka bimbo ka n ti karindi on net mini binyɛra maa, ka polinsi maa maŋmaŋ yɛli kaman ban bi gbaagi o jɛndi lala yɛtɔɣa maa, ban bi mi mi lala yɛtɔɣa maa ni yina shɛli polo. Di zuɣu bɛ labi ti vihi baŋ lala yɛtɔɣili ŋɔ maa din ni yina shɛli polo, ka baŋ bɛ gba ni yɛn attack li shɛm. Amaa lala lahabali bi yina from the police station. Ŋun investigatiri case maa, o maŋmaŋ yɛtɔɣa ka n yɛri a maa. So di simsi ni ti niŋdi hankali yɛtɔɣa maa ni yina shɛm maa, a nyɛ bidɔɣira bee a be daŋ puuni, di simsi ni a mi ni kaman paɣiba bɛ nyɛla talahi be ti daŋ puuni. A ka a ni yɛn niŋ shɛm shee paɣ tabila. Tɔ amaa ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, din pahi ti ti zo paɣa ŋɔ maa, a gba kpaŋ maa yɛn niŋ shɛm n-chɛ ka yɛmaŋli be di puuni. Lala video bee picture shɛŋa ti ni zaŋdi o pictures ka ti send niŋdi group chat n-discussiri o maa ti chɛli li. Ʒiri ka bɛ ŋmani pa o maa. Naawuni zuɣu a yi saɣim so, Naawuni ni saɣim ma. A yi mali so, Naawuni ni mal a. Di yɛlimaŋli zaaha ka o yɛr a maa. A mi ni mi di yɛlimaŋli shɛli beni, talahi nyɛli ni a zaŋ li na. A yi bi zaŋ li na ka na gbib o nimdi darita, a di o amaana. Ti mini Sista Rafia pɔha n-yoori tab trending din chana. Sista Rafia, chɛ ka ti kana ti bɔhi bɔhisi dibaayi ka qualify. Pumpɔŋɔ, wula ka yi mali ni yi zaŋ ti lala ŋun juui yɛtɔɣa ŋɔ maa bahi maa? Because di ŋmanila a bolila Hamza Lansa yuli. M mi o. Ni m mi o shɛm maa, wa, n na ʒi m mi o ni yu biɛɣu. Yɛlimaŋli ŋuna, m mi o, n na ʒi m mi o ni yu biɛɣu. Tɔ amaa di pa shɛli ka di ti nyɛla o gba bi lihimi paai bee o bi vihimi paai ka nyɛ yɛtɔɣa ŋɔ maa ti yina maa. Wula ka a mini daŋ maa bee wula ka daŋ maa gbaai ni bɛ niŋ zaŋ kpa o polo? Ma ti di pun bi ʒiya ka guli ni ti mi o mali gadama. Tinim mini o ka problem but n chaŋla school up to tertiary level. Bini maa ni kpe net zuɣu. Ka ti kpe nti nya li, o yuli m-beni. So o yuli ŋɔ ka ti lan dola. Ŋun mi n-dirila a yuli maa. So o yi mi ni o ni zaŋ binshɛɣu zaŋ niŋ maa ka yɛlimaŋli n-nyɛ li, a baŋ ni a puhi ni ŋun nam kuli bee bimbo ka bɛ yɛri maa. Nyini n-zaŋ li zaŋ niŋ, ŋuni n-zaŋ niŋ n-saɣim n yuli wuhi dunia zaa ka sokam gbubi li. O ni yihi li tam shɛli maa di lan ka buchi because di chaŋ katiŋa. So ŋun dee yi mi ni o ni niŋ binshɛɣu maa ʒiri n-nyɛ li bee o malila fax, o ka fax bee ŋun lan baŋ o ni yɛn niŋ shɛm n-lan chɛ ka sokam wum ni o daa bi wummi paai bee o shiri malila evidence. O mali shɛhira din wuhi ni o mali shɛhira ni di wuhi ni yɛlimaŋli o mali right ni o niŋ lala bini maa. Pictures ŋɔ mini videos ŋɔ dini n-kuli nyɛ shɛhira maa. So dini kaman bɔhim o yihi na ka sokam kuli nya. If possible o yi mali voice recording about m mini doo maa ka o yihi li na because sokam mi la n luŋ ka mi doo maa luŋ. Maybe I've never spoken with the man but if he speaks people will know his voice and if I speak niriba gba ni baŋ n luŋ. So ti suhirila Hamza Dansa o di lan call ma m bi bɔri ni n yu o. O ni doli shɛli polo saɣim ni ma o lan doli nimaani m mali li ti ti because gogaligi be n suhu ni pam. M bi dira, n ku tooi di, n ku tooi nyu. Hali n ʒi tab ni gba m bi niŋdi free. A ku tooi niŋ free? Besides, ka dindaan shɛli nɔnoli golli fasting period ka laa n sam yuun kum. Pumpɔŋɔ maa mi yɛtɔɣa ni kana ka bɛ ku a, di kpaŋsirila a kɔba ni. Sister Rafia, pumpɔŋɔ m bɔri ni a deei ku zaŋmi suhukpeeni ka ti bahi qualify. Yɛltɔɣa ŋɔ maa hankali dini ka a nyɛ di puuni because paɣa n-nyɛ a ka a be biɛhigu puuni di pa shɛli a nini yi tulimi bee di pa shɛli girigiri shɛli ka a yi niŋda bee sɔŋsim shɛli ka a yi sɔŋ bee a chɛla a maŋ ti biɛhigu. Dini n-chɛ ka lala ʒiri ŋɔ maa bee ka lala ŋmampa ŋɔ maa ti yɛn niŋ ka di jɛndi la nyini maa. Yɛltɔɣa maa zaa ha ni niŋ hankali dini ka a nya di puuni ka ni tooi mi kaman pumpɔŋɔ m pa bɔhim hankali bee m pa gbaai hankali yaa ka zaŋ ŋ-ŋɔ ka m pun yɛn biɛhigu puuni hankali bo ka di ti a. Yɛlimaŋli ŋɔ ŋuna m bɔhim yɛltɔɣa pam, hankali pam, binyɛhiri pam di kɔɔ ka bia nyam. Nir la ʒini ti o bia ka ku yɛl o yɛlimaŋli, M ma mini m ba bi yi pun yɛri ma mi, Hey fa, hey fa, zonima, zonima, n-ŋɔ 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 ka m bi wumda. So ma ŋɔ maa ni paai ma maa, m gba pa baŋya ni ka so lee n-zaŋ ma ʒili yɛli ma a mi di lan niŋ ŋɔ, di lan yɛli ŋɔ, di lan niŋ ŋɔ. Hali salima ka a yi gbuba, nyin gbubi li within a maŋa. Because ma mi bi niŋ worry because ma ni ʒiya ŋɔ maa bin suma kanna n weei pam ka n maŋmaŋ mi li. So ŋɔ maa yi ti kana maa maybe n kpuɣimi kaman maybe Naawuni ni lahi bɔrila shɛm m-bala maa. But di tu ni di nyɛla binshɛɣu ŋɔ maa di lan tuli pam nude pictures ka di ti lan zaya ni deputy regional minister. Doo maa n ʒi o but n yɛn zaŋla kpe ka apologize n ti o ni binshɛɣu din going on maa man nuu ka di ni. Man bi mi o nuu ka di ni m mini o la ʒini mali tab contact maa so I'm innocent about everything. To a yuundi NTV, Trending ka a na ku gbubi maa, din chana, ma ti yɛli a yi alikauli ka ti paana, di yi niŋ ka yɛtɔɣa ti ku be biɛhigu puuni n-zɔri ginda, ti tooi vuri mɔmɔli yɛtɔɣa maa n-deei di yɛmaŋli n-zaŋ ti a na ka a di di daanfaani ni nyɛ shɛli. Ti mini Sista Rafia Jawula ti pɔhim yuuri tab zaŋ chaŋ lala ʒi shɛli bɛ ni ku ŋmani pooi ka di zɔri gindi biɛhigu puuni maa. To amaa a yi kana ti lihi yɛtɔɣa maa, di simsi ni ti zaŋ ti hankali kpe di puuni pam. Man yɛra, yi di niŋ ka a be daŋ puuni bee ka a mi ni a mali ma bee a mali tuzopaɣiba, talahi nyɛli ni yɛtɔɣa ŋɔ maa di nyoogi a pam. Ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ yɛtɔɣa maa chaŋya pam, to amaa din kuli nyɛ shɛm, nolori gɔnli ka ti be maa n-daam paɣa ka yɛtɔɣa ŋɔ maa jɛndi maa n-yi ka di nyɛ ʒiri n-ta. Di zaaha wuhiri a mi ni kamani yɛtɔɣa ŋɔ maa bi simsi ni a zaŋ li ka di leei bukaata kuli zaŋ ti a. Ti kpaŋmi ti maŋ pam ti ni mi yɛtɔɣa ŋɔ maa shɛm ka ti zaŋdi di yɛlimaŋli n-kpɛri di puuni ka di chana. Pumpɔŋɔ Sitarafia, chɛ ka n ku deegi a kpaliŋkpaa. M bɔri ni a pahi daŋ maa suɣilo, amaa ka a pahi o suɣilo yɛtɔɣa maa ni nya o shɛba, a jilimanima bee ban tiri a jilima, a ni pahi ba suɣilo, ka yɛli ba ni yɛlimaŋli a nuu ka di puuni. Bɛ nintiɣili shɛli din na ku beni maa, ka bɛ na mali lala nintiɣili maa zaŋ ti a. Tuuli, chɛ ka ti pili a ma, a ba ni dundɔŋ maa zaaha daŋ maa. Yɛlimaŋli ŋuna m ma ŋun ka polo because she is always at my back. Niri mini o bia. O kama problem. I'm with her. She's always by my side. Mini o m-bala maa, ŋun mi ni ka yɛlimaŋli n-nyɛ so ŋun bi zaŋ li niŋ o suhu ni. The same thing as n father. Mini o ku dirila fiila ka o call ma. Mini o n-chaŋ niŋ most of the rounds shɛŋa din gooni o ŋɔ maa. So for my family there, ni bɛ yoli ka boola, bɛ ku tooi zaŋ ma zaŋ n labi. Hali di yi di ku nyɛ yɛlimaŋli gba, bɛ ku tooi zaŋ ma labi. Bɛ lee teeri ti pa yɛlimaŋli. So m parents bi ka problem but salo sambani nim maa ka n suhiri ba pam ban bi wum paai ni ban wum paai zaa ni yɛli la ʒini paai ninvuɣ yino yɛli mi la ʒini paai dikpuni shee ninsala ka a chɛni ti Naawuni so man chɛmi ti Naawuni di shiri nyɛla n tuma nyɛla n maa ŋun chɛ ka sokam nya ma di mi yi pa n tuma nyɛla. Ma yiŋɔ bɛ na mi n-ku shɛ a yɛra, a ku yɛn domi gbihira ka bɛ shɛ a nɛma ka a yiɣisi zani ka bɛ zaŋ li yɛla ka di ku saɣi ti a cham. Ʒi shɛli bɛ ni ŋmani paai maa dii simsa, faashee la Naawuni. Pumpɔŋɔ ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ ti zaa ha deei yɛtɔɣa maa yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Di lahi ka zo n-gili di dihi tabili maa ka a deei maa yɛtɔɣa maa ni nyɛ shɛm. Pumpɔŋɔ yuli bolimi zaŋ chaŋ Hamza Lansa Kɔlaboo polo. Ti zaa ha mi ni writer n-nyɛ o ka o daa be suhupiɛlli radio. Ti malila soya ni ti bo n-gbaagi o gba. Ti yi bo n-gbaagi o, ti bɔrimi ni yɛtɔɣa maa pa mali. Talahi nyɛla ni ti vu miri o n-nya nya yɛtɔɣa maa. Wula n-niŋ hali ka o ti sabi lala story maa? O ni sabi li naa maa, hankali bi ka o gba nya di puuni. Ti gbaala alikauli ni kaman Naawuni gaafara, hali din kuli nyɛ o ti sista maa mini o daŋ maa shɛm maa zaa yoli. Naawuni gaafara, ti ni baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm ka suhumaagu kana di puuni. A sandana ni yɛn tim bee yoli tim ni be di puuni, ka ti chɛ ka yoli tim maa ka di yi polo ka sandana tim ka biɛhigu mali, ka ti nya nya ti ni tooi buɣisi, ti nya nya ti ni tooi buɣisi ka Naawuni sɔŋ ti ka ti sista ŋɔ maa yuli maa ni saɣim shɛm maa, maybe ka ti nya nya di din tooi bahi mali. So ti bɔrimi ni ti kpa salo jaande kaman ti ni baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm nya ka salo maa mali. Kpe ka ti yɛn zani ka puhi ka paɣi ŋunkam zaa ha tab sɔŋ ka program maa ka di chaŋ viɛnyɛliŋga. Saha shɛli kam zaa ha n yɛri a mi, yi kiliyi ŋɔ maa bi kpaŋdi bɛ maŋ pam. Bana sɔŋdi ka program maa chaŋ viɛnyɛlinga. Tuuli ti camera crew maa chɛ ka m puhi Mutari viɛnyɛlinga. Big ups to you Mutari ka kana ŋun eh, ka naan kana ŋun develop n script maa, n script developer Prince Achu, big ups to Prince. Ka naan kana MCR Alhassan Rabiu gba be ni maa puuni, ti event manager Mister Dan. Ban kam zaa ha be around supporter team maa, big ups to you very well. Mister Abdulrasheed Abdulrahman, ti general manager m-bala. CEO maa maŋmaŋa Alhaji Honourable Kaya yuya maa yaɣiya Sita Sofo Alhaji maŋmaŋa, he is always supporting us anytime zaa ha ka ti be studio ŋɔ maa puuni, o kanimi na ti supportiri movement ŋɔ maa ka di chaŋ viɛnyɛliŋga. Team maa zaa ha nangbanyin ni puhiya ka paɣi pam. Chɛ ka n kana ti puhi Bless Sham, Bless Sham Boutique. O mali niya ni o kana ka ti mini o ka ti tum on trending ka ti gbaai trend di store maa ka di zo n-gili ŋun bɔri ni o deei n costume. A bi nya yili n-wula? A doo gba bula crazy jeans ŋɔ ka design ʒiya. Bless Sham dahili barika ni ka a doo gba appear shɛm maa. Ti ni baŋ ti yɛn nyɛ top team eh bani ti ma liiga ŋɔ maa ka man pun yaa paɣaba ka m bɔri ni n ti liiga maa a zaŋ a piri a kpunkpama kana ti yo n ʒiya yɛri ti ni bari a labi shɛli polo paɣaba ka ti yɛn ti t-shirt maa. Top team boss Alhassan Abdulkarim m paɣiya m pam ni a tooi ti ma yɛltɔɣa saha shɛli kam zaa ha n yɛri a mi Ye a yi bi di a n yo, a n yo bee n di a? Tɔ amaa, ye nandam bi ye salima ka ban bɔhi gari kɔbiga. Ye nudirigu kpiɔŋ zuɣu mi ka nuzaa piri baŋa. Tɔ amaa, din kul nyɛ shɛlikam ni kul n-kuɣi laɣim kɔbigu ku ŋmani paaŋa. Mohammed Hafiz Bilchin bidibigi bi zaŋ NTV, the station that speaks your language, trending din chana n-chabisiya. Money buyer, kabaya. Money buyer, kabaya. Money buyer, kabaya. Money buyer.